Xɔ́ntɔn tóɖómǐtɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ mi, mi kúdó hwenu e mǐ ɖe, lobo kúdó Aklúnɔzán gbe. Mǐ dó gbe nú ɖokpó ɖokpó mitɔn nú gbejí e mi nɔ nɔ nú xóɖɔnúwɛkɛtɛn Wizrɛ Wɛkɛ́ Soleil FM lo lɛ́ dó gbe nú xɔ́ntɔn tóɖómǐtɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ e nɔ kpɔ́n yɛ mǐtɔn séwé séwé ɖo mɔ e è ylɔ́ ɖɔ YouTube e jí é ɔ́, mǐ dó gbe nú ɖokpó ɖokpó mitɔn. Lo ná flín mi ɖɔ mɛ jlé nǔ e wa yɛ hwe tɔn gbasá e ɖo dǐndín wɛ din bɔ mi ɖo tó jí ɔ́, é nɔ lɛ́ gbɔn jí nú mi. É nyí tɛ́nígbe lɛ́ɛ ayǐtéhɔ̌nnu gan 5 xo dín, gan 4 xo dín nukún xwe 10 ɔ́, é nɔ lɛ́ gbɔn jí nú mi, bɔ ɖěe mǐ ko ɖɔ gbɔn din zaanɖé ɔ́, mi mɛ e nɔ yi unflágbɛjí jí ɔ́, mi xúxú afɔ ɖo YouTube jí ɔ́, www.soleilfmbénin.com é ɔ́, mi ná lɛ́ mɔ yɛ mǐtɔn lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó ɖěe nǔwiwa é nyí gbɔn ɖo agbasá é ɔ́, mi ná mɔ tɛ́nwín lɛ́nwín tɔn é ɔ́. Énɛ́, lo ná tín nǔ mɛ nú mi ɖɔ mɛ jlé mɔ jí dɔ̌n é ɔ́, Ghislain Akpangba é wɛ ɖo mɔ jí dɔ̌n, Jules Agbojantɔ́, mɛsɛntɔ́ mitɔn e nɔ nɔ kɔn xá mi é ɔ́, un ko ɖo agbasá xóxó. Nǔwiwa mǐtɔn élɔ́, ma ná yi akpáxwé ɖěvo nú mi a? Vǐnɔnu. Vǐnɔnu wɛ vǐnɔ nyɔ́ gbeɖé, jǒnɔ mǐtɔn ɖésú ɔ́, é ko sɔgbe dó mǐ wú. Dó nú mi, dotóogán Basile Agbo. Dó nú mi mɛɖaxó Jules Agbojantɔ́. Bó kúdó lě hwenu. Kúdó Aklúnɔzán gbe. Mi lɔ kúdó Aklúnɔzán gbe. Yɛsinsɛn xwe ɔ́, nɛ̌ mi ka nǔ tɔn sɔ́ wɛ gbɔn tawun? Ah, mǐ ɖ'é wú. Mǐ ɖ'é wú a? Ɖó Aklúnɔzán gbe e jǎwe ɔ́ wɛ mɛ. Yɛsinsɛn ɔ́, mǐ ná yí Yɛsinsɛn dó Yɛsinsɛn jí mɔ̌ wɛ a din a cé? Alo kabǐ Yɛsinsɛn ɖokpó e mǐ yí hwenu e mǐ lɛ́ yɛhwesin ɔ́, é jɛ́n wɛ a, kabǐ Yɛsinsɛn vo yí gbé mǐ lɛ́ vɔ́ jǎwe? A ma tunwun ɖɔ é wɛ nɔ húzú nukúnmɛ nú gbɛ ɔ́ a? Bɔ ayǐhɔ́ngbe ayǐhɔ́ngbe bónú è ɖo xixo mlɛ́ wɛ ɔ́, un ɖi ɖɔ é nɔ lɛ́ ɖo mɛ húzú wɛ alɔkpa vo. Hǔn, é ɖó un tunwun nyɛ ɖɔ mɛ jlé é wɛ mi nɔ xo gló, é wɛ mi nɔ xo mlá có nɔ agbasá fí. Ɖó mǐ ná bɛ́ nǔ wa din é ɔ́, mi ko dó kɔ do lobo bló aklúzu wuntun ɔ́. Bɔ é dán nyí yɛhwe ɖé ɔ́, mi ko xa ɖo fínɛ́ hwɛ̌ lo jó miɖée dó nú Yɛsinsɛn ɖɔ mɛ jlé Yɛsinsɛn ní wa azɔ̌ tɔn. Mɔ̌ wɛ a cé? É ní wá kú mì ɖě mi ko ɖɔ gbɔn din zaanɖé ɔ́. Azɔ̌ tɛ́ mi ko nɔ wa tawun, dotóogán Basile Agbo? Énɛ́ nyí dotóo lanmɛnánɔganjízɔ́watɔ́ e nɔ kpé nukún dó glɔ̌zɔn lɛ́ɛ, nǔvíɖogbɛzɔn lɛ́ɛ, ajidonunɔnúmɛtɔ́, vǐjínúmɛtɔ́, bó kɔn nɔ lɛ́ kpé nukún dó lanmɛnánɔganjí kpáxwé alɔkpa vo, ɖó lě e è wa gbɔn bó zán mɛɖée, bó hɛn mɛɖée ma zán amasinkwín ɖó azɔn ɖé lɛ́ɛ sín ali nu, ɖó é nɔ wá hɛn nǔɖé lɛ́ɛ wá. Hǔn ényí ɖɔ nǔ bǐ jɛ́n è nǎ zé amasinkwín bó dó gbɔ ná dandan ǎ. Hǔn mǐ nɔ lɛ́ wa azɔ̌ dó akpá énɛ́ ɔ́ xwé, cóbó lɛ́ nyí nǔkplɔ́nmɛtɔ́, xóɖɔnúmɛtɔ́ ɖo wɛkɛ́zo. Xóɖɔnúwɛkɛ́tɛn. Xóɖɔnúwɛkɛ́tɛn lɛ́ɛ jí. Kpódó mɛ mɛ gbɔn wɛkɛ́ lɛ́ɛ mɛ gɔnu lɛ́ɛ kpán. Bɔ ɖo è kún kplá nǔɖuɖu alɔkpa e mǐ ɖo ko ɖu lobo ɖo ganjí jagojago ɖo agbaza mɛ é ɔ́, mɛ lɛ́ɛ ɖó nǔnywɛ́ zinzin akpá mɔ̌kɔtɔn xwé a cé? Mɔ̌ wɛ. É nyɔ́, xɔ́ntɔn tóɖómǐtɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ mi, nǔwiwa mǐtɔn ɔ́, ali tɛ́ mlɛ́ gbé jǎwe tawun. Lanmɛ nɔ ganjí. Dotóogán Basile Agbo. Mǐ bɛ́ xó ayisɔnmɔ é ɔ́, mǐ yi akpáxwé ɖokpó. Mǐ tunwun nyɛ lo dó akpá tɔn nú xɔ́ntɔn tóɖómǐtɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ ɖɔ mɛ jlé éhɔ́nmɛ akpáxwé wegɔ́ sín akpá e mǐ dó nú yě, bɔ mǎ sɔ́ kpé ɖó gan ɔ́, é xo dó mǐ jɛ́nwɛ́ jɛ́nwɛ́ é ɔ́, akpáxwé énɛ́ é ɔ́, mǐ ná yi jí éhɔ́nmɛ. Énɛ́ nyí adɔví mǐtɔn lɛ́ɛ é ɔ́, énɛ́ adɔví tɛnmɛ tɛnmɛ ɖe a, kabǐ nɛ̌ ka nɔ nɔ gbɔn fínɛ́, azɔ̌ tɛ́ ka nyí ɖɛ tɔn tawun? É ɖe ékɔ ékɔ. Bɔ mɔ ɖokpó ɖokpó ɖó azɔ̌ e é nɔ wa ɖo gbɛtɔ́ sín adɔgo mɛ ɔ́. Bɔ nǎ flín nǔ tóɖómǐtɔ́ lɛ́ɛ kléwún ɖɔ lé ayisɔnmɔ mǐ kɛ nu dó alǐn wú. Ɖó mǐ ɖɔ alǐn ɔ́ mɔ kpatáki ɖokpó wɛ. Bɔ é ka ɖo ayǐ ɔ́, azɔn ɖé lɛ́ɛ nɔ wá ba jǒnɔ ɛ. Ɖo tají ɔ́, alǐnzɔn e è nɔ ylɔ́ ɖɔ hépatite virale lɛ́ɛ. B ɔ́ jí wɛ mǐ nɔ tawun. C ɔ́ lɔ ɔ́ mɔ̌ fá ǎ. Bɔ nǎ ɖó kɛ́njí nú tóɖómǐtɔ́ lɛ́ɛ ɖɔ lé azɔn énɛ́ lɛ́ɛ nyí azɔn bónú è nǎ sɔ́ dó da ayihún ná ǎ. É sixú ɖo mɛ ɖěbǔ bɔ é dó vɛ̌ ná ǎ. Ɖó sɔ ɔ́, é ná wá nya mɛ wlí. Mi ɖɔ jɛ wǔjɔnú e zojagě ylɔ́ ɖɔ foie ɔ́. Foie xó ɖɔ wɛ mǐ ɖe nɛ́. Sín azɔn lɛ́ɛ. Sín azɔn lɛ́ɛ ɔ́, é nyí nǔ bɔ è nǎ dó vɛ̌ ná gbeɖé ǎ. Ɖó foie ɖo fínɛ́ ɔ́, mɔ kpatáki, mɔ tají ɖokpó wɛ é nyí. Nǔ tíntín ɖé jɛ́n ka wɛ a cé? Éeǒ. É dó agba. Mɔ ɖé wɛ bó é dó agba kpɛɖé. É dó agba hú hǔn mǐtɔn ɔ́, bó ɖo ajaja mɛ ɖo aɖisí mɛ, ɖo fíjó ɔ́ sín dǒ fínɛ́ tlóló. Hǔn mɔ énɛ́ ɔ́, é bló mɔ tají. É wɛ nɔ zɔ́n bɔ nǔ e mǐ nɔ ɖu ɔ́, é nɔ sixú ɖiɖi ɖo agbaza mǐtɔn mɛ. Amasin e mǐ nɔ nu lɛ́ɛ ɔ́, yě nɔ sixú wa azɔ̌ ɖo agbaza mǐtɔn mɛ. Hǔn nú mɔ énɛ́ ɔ́ wá bɛ́ azɔn ɔ́, é sɔ́ sixú wa azɔ̌ e nyí étɔn lɛ́ɛ ǎ. Bɔ azɔn alɔkpa alɔkpa. Azɔn alɔkpa alɔkpa e nɔ jɛ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ɖó hǎ ɖo fí ayisɔnmɔ. Lo ɔ́, azɔn énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ nú é ka wá jó dó ɔ́, flíjɛtɛ́ lɛ́ɛ wɛ é ka hɛn ná ná? Mǐ kpé wú bó yí jí ayisɔnmɔ ǎ. Bɔ nǎ ɖó hǎ nú tóɖómǐtɔn lɛ́ɛ kléwún ɖɔ lé, nú ényí ɖɔ è ɖo alǐnzɔn jɛ wɛ, bó jó dó, bó ma lí fɛngbó ná ɔ́, lo jó azɔn dó, bó jó azɔn dó, bó dó vɛ̌ ná ɔ́, dó vɛ̌ nú azɔn ɔ́, é nɔ wá sɛ mɛ xwe. É nɔ kplá alɔ mɛtɔn sɔ́ yi jó nú abaɖaxwé Jɛsú. Yége. Wegɔ́ ɔ́ wɛ nyí ɖɔ lé, é nɔ dɔn azɔn baɖabaɖa e è nɔ ylɔ́ ɖɔ cancer du foie ɔ́, é nɔ dɔn wá. É hɛn ɔ́, é ná dɔn azɔn e xó mǐ ɖɔ ɖo fí ayisɔnmɔ bɔ è ylɔ́ ɖɔ cirrhose du foie, é hɛn ná dɔn wá. Mi ɖɔ mɔ̌. É hɛn ná dɔn azɔn e è nɔ ylɔ́ ɖɔ ascite ɔ́, é hɛn ná dɔn wá. Bɔ azɔn e nyí hépatite virale, bɔ mǐ nɔ yi ɖɔ lɛ́ɛ hépatite virale B kpó C kpó ɔ́, nú é nyí ɖɔ lé é nɔ fínɛ́ bó wá dó vɛ̌ bǐ ɔ́, é nɔ wá ná nǔ ɖě mǐ nɔ ylɔ́ ɖɔ complication lɛ́ɛ, flíjɛ e nɔ wá tɔ́n sín mɛ lɛ́ɛ ɔ́, é nɔ dó agba. Hǔn é dɔ́ kpan ɖěbǔ, é jínjɔ́n bǐ ɔ́ nɛ́, bó dó vɛ̌ bǐ ɔ́ nɛ́. É jínjɔ́n ayǐ bǐ ɔ́ nɛ́. É hɛn ná dɔn cancer du foie wá, é hɛn ná dɔn ascite wá, é hɛn ná dɔn cirrhose du foie wá. É hɛn ɔ́, é ná zɔ́n bɔ gbɛtɔ́ sín taglomɛ ná zun aji. Yége. Azětɔ́ wɛ a? Bɔ éo, bɔ mɛ ɔ́ sín aɖi bǐ abɛ ná vɛ́ dó ɖɔ lé, mɛ ɖé wɛ ɖo alɔ dó gbɛzán tɔn mɛ wɛ alɔkpa ɖé sín. Bɔ é ná jɛ nǔ wa éo. Bɔ nǔ e ná wa bɔ é ná xwé ali ɔ́ sɔ́ sixú wa ǎ. Alo é ná nɔ mɔ̌ bó ná fɔ́n zǎn tɛ́ntin, bó ná ɖɔ ayǐ kó hɔn bó ná jɛ mɛ bǐ fɔ́n jí. Mǐ nɔ se ɖɔ mɛ jlé azɔnnɔ lɛ́ɛ xó e mi ɖɔ din zaanɖé lé, gbɛtɔ́ ɖésúnɔ lɛ́ɛ dó mɛ ɖé, yě nɔ nyi dó mɛ, yě nɔ nyi sɛ́ dó mɛ. Mǐ ní jó xó dó. Yě nɔ nyi sɛ́ dó mɛ. Mǐ ɖésúnɔ sín walɔ lɛ́ɛ wɛ ɖo azɔn dó mǐ wɛ. Aflíka gbé jí wɛ mǐ ɖe mɛ, lo ɖo Benɛ́ to mɛ. Mɛ ɖaxó Jules Agbojantɔ, jó xó towe dó. Hǔn é jɛ xá ɖɔ lé, azɔn énɛ́ lɛ́ɛ ɖo mɛ wú hǔn, è cí te d'é jí azɔn ɖokpó. Hépatite ɖo tají, hépatite virale B ɔ́ kpódó hépatite virale C ɔ́ kpó. Égbé din ɔ́, mǐ ná kɛ nu dó adɔgbó, adɔví lɛ́ɛ sín azɔn wú. Bɔ nú mǐ ɖo nu ná kɛ d'é wú wɛ ɔ́, mǐ ná bɛ́ sín mǐ gosín nu mɛ ɔ́, nǔɖuɖu ɔ́, nú mǐ sɔ́ nǔɖuɖu ɔ́ dó nu mǐtɔn mɛ lě, bó ɖu bó ta ɖu jí ɔ́, nǎ byɔ́ tóɖó mǐtɔn lɛ́ɛ ɖɔ lé, è kɛnklɛ́n bó ma mi nǔɖuɖu lɛ́ɛ bǐ ó. È nǎ mi agbɔ̌n nɛ́. È ta ɖu jí, bó li ganjí, cóbó mi. Sin ɔ́ lo? Sin. Sin tɛ́? A ɖɔ mɛ jí è nǐ tɛ aɖǔ jí. Sin ɔ́, mǐ ná tɛ aɖǔ sin ɔ́ lɔ mɔ̌ jí. Éo, sin ɔ́, mɛ ɖé mɔ ta ɖu sin jí nɛ́. Amɔ̌ nǔɖuɖu e nyí nǔɖuɖu lě titewungbe bɔ è ɖa, bɔ mǐ ná ɖu ɔ́. Nǔɖuɖu syɛ́nsyɛ́n lɛ́ɛ. Nǔɖuɖu syɛ́nsyɛ́n lɛ́ɛ ɔ́, è sɔ́ dó nu mɛ hǔn, è ta ɖu jí ganjí. È li ganjí ɖo È li ganjí ɖo nu mɛ, cóbó sɔ́ sɛ́ dó. É ɖɔ mǐ ka sukpɔ́ mɔ̌ bɔ nya ma ɖu hú mɛ, nya nyɛ lɔ ma ka ná ɖu hú we ǎ, bɔ mǐ ná yá wǔ nyi d'é mɛ ɖokpó ɖokpó, bɔ ma è nǎ ɖu bǐ tɛ́ mì hǔn. Éo, mɛ ɖaxó Jules Agbojantɔ. Nǔ e ɖu wɛ mǐ ɖe ɔ́, nú é nyí ɖɔ nǔɖuɖu ɔ́, mǐ ma li ganjí ǎ bó mi ɔ́, azɔ̌ vo wɛ nɔ lɛ́ nyí nú adɔgbó ɔ́. Fí e nǔɖuɖu ɔ́ nɔ yi kplé cí ɔ́, bɔ mǐ nɔ ylɔ́ ɖɔ estomac ɔ́, azɔ̌ vo wɛ nɔ lɛ́ nyí n'i. Adɔgbó ɔ́ ɖó aɖi nɛ́. Adɔgbó ɔ́, azɔ̌ vo wɛ nɔ lɛ́ nyí n'i. Azɔ̌ tɛ́ kɔn nɔ nyí n'i? Ɖó nǔ e zɔ́n ɔ́, azɔ̌ e aɖǔ e ɖo nu mɛ lɛ́ɛ ná wa, bó ná li nǔɖuɖu ɔ́, bɔ è ma gbɔ bónú aɖǔ lɛ́ɛ wa azɔ̌ énɛ́ ɔ́ ǎ, bɔ è mi ɔ́, é yi jɛ adɔgbó ɔ́ mɛ dɔ̌n, adɔgbó ɔ́ wɛ ná lɛ́ wa azɔ̌ énɛ́ ɔ́, cóbɔ é ná wá lílɛ́ jɛ ninɔmɛ e ɖó ná nɔ bɔ éyɛ́ ná mɔ tɛn bó sixú wa azɔ̌ tɔn. Hǔn é nɔ bló azɔ̌ we nú éyɛ́ ɖo dɔ̌n nɛ́. Dotóo, mɛ ma ka ɖó aɖǔ ǎ lo? Mɛ bǐ ɖó aɖǔ nɛ́. Gbɛtɔ́ aɖǔzɔn jɛ wɛ din hǔn. Gbɛtɔ́ aɖǔzɔn jɛ wɛ nǔgbó. Ganjí bɔ é sì nyí ɖěbǔ kpódó aɖǔ ɔ́ kpó ǎ. Éo, aɖǔ ɔ́, è ná ɖe nú mi alo è ná jɛ ayǐ sín nu mitɔn mɛ ɔ́, mi hɛn mi ná lɛ́ dó ɖěvo sín. Gbɔ̌ ɖu wɛ è nǎ dó a, abǐ ɖětɛ́ gan ɖu wɛ è nǎ dó a, nɛ̌ è nɔ bló gbɔn fínɛ́, dotóogán? É ɖó bɔ è nɔ dó. Kabǐ a jó dó mɛ ɖěvo ná li nǔɖuɖu ɔ́ nú we bɔ hwɛ ná yí bo ná sɔ́ mi wɛ a, abǐ dotóogán, nɛ̌ è nǎ bló gbɔn fínɛ́? Éo, ko aɖǔ lɛ́ɛ ɖe, aɖǔ é nyí gan ɖu dandan lo ɔ́, aɖǔ gbɔ̌ ɖu wɛ a, abǐ gbɔ̌ ɖu wɛ a, abǐ? Éo, aɖǔ e bló ɖo mɔ, aɖǔ gbɛtɔ́ tɔn jɛ́n wɛ bɔ è ka bló ɖo mɔ mɛ. Bɔ è nɔ dó nú nyɔkpotín lɛ́ɛ a? Nyɔkpotín lɛ́ɛ. Bɔ é ná sixú wa azɔ̌, é ná sixú wa azɔ̌ aɖǔ. É nɔ wa azɔ̌ pɛ́ɛ. É ná sixú wa azɔ̌ Mawu sín aɖǔ ɖésú ɖɔhun a? É nɔ wa azɔ̌. Dotógán. Hǔn, é jɛ xá ɖɔ lé nǔɖuɖu e sɔ́ dó nu mɛ ɔ́, è li ganjí cóbó mi. Bɔ é ná bló, é ná húzú kókó wɛ. Bɔ é ná húzú kókó ɖɔhun bɔ è nǎ mi. Hǔn è ka ɖu nǔ, è ma hwlɛ́n dó ɖɔ mi ɖe. È ma hwlɛ́n dó, è kú hǔn bó ɖu nǔ. È wlá nǔ ɖu ǎ. È wlá nǔ ɖu ǎ. È kú hǔn bó ɖu nǔ. É nyí ɖě. Nǔɖuɖu ɔ́, ée mǐ sɔ́ bó mi ɔ́, kan ɖé mɛ wɛ é ná gbɔn cóbó yi adɔgbó ɔ́ mɛ. Bɔ kan énɛ́ wɛ mǐ nɔ ylɔ́ ɖɔ œsophage. Kan énɛ́ ɔ́, é hɛn ɔ́, é ná wá xo akpa. Kan énɛ́ ɔ́ hɛn ɔ́, é ná wá xo akpa. Ɖó étɛ́ wú? Nǔ e zɔ́n bɔ kan énɛ́ ɔ́ nɔ xo akpa wɛ nyí ɖɔ lé, xovɛ́ ní nɔ dín gǎn ɔ́, bónú nǔɖuɖu ɔ́ sín gan xo ɔ́, adɔgbó ɔ́, sin e nyí sin bɔ éyɛ́ nɔ bló, bɔ é nɔ dó alɔ ɛ bɔ é nɔ sixú li nǔɖuɖu ɖo dɔ̌n ɔ́, sin énɛ́ ɔ́ nɔ jɛ jija dó adɔví ɔ́ mɛ, adɔgbó ɔ́ mɛ jí dɛ̌dɛ̌. Hwenu e é ɖo jija d'é mɛ bɔ nǔɖuɖu ma byɔ́ mɛ dó gan tɔn mɛ ǎ ɔ́, xó tɛ́ ɖɔ gbé wɛ un ja bó ɖo mɔ̌ ɖɔ wɛ? È ɖu nǔ dó gan mɛ. Dotógán, è nǎ blá nu ǎ cé? È nǎ blá nu, mǐ gbɛ́ ǎ. É jɛ nubíblá sín gan mɛ ɔ́, è nǎ blá nu. Amɔ̌ é jɛ nǔɖuɖu sín gan mɛ hǔn, è ɖu nǔ dó gan tɔn mɛ. Nǔɖuɖu ɔ́, azɔn nabí è ka lɛ́ ɖó ná ɖu nǔɖuɖu ɖo kézezán ɖokpó mɛ? Énɛ́, gbɛtɔ́ ná ɖu nǔ zǎnzǎn. Zǎnzǎn, è nǎ ɖu nǔɖuɖu zǎnzǎn tɔn. Énɛ́ ɔ́ ɖó ná nyí nǔɖuɖu kléwún, ami ma ɖ'é mɛ. Ami ma ɖ'é mɛ. È tɛ́nkpɔ́n bó nyi alɔ nú ami ɖo zǎnzǎn. Ɖó è ɖu ami nú zǎnzǎn, è nɔ kpɛn wɛ, bɔ amlɔgɔ́ nɔ jɛ mɛ sin jí. É ma ɖo mɔ̌ nú mɛ bǐ nɛ́. Mɛ ma ɖo mɔ̌ ná ǎ lɛ́ɛ. Yě tɛ́ hɛn ná wlí bo ná ami nú yětɔn lo ná ɖu ǎ cé? Yě hɛn ná wlí bo ná bó ná ɖu. Nǔ e zɔ́n bɔ mǐ ka ɖo mɔ̌ ɖɔ wɛ ɔ́ wɛ nyí ɖɔ lé, a nǎ ɖu ami nú zǎnzǎn, bó ɖu hwemɛ, bó ɖu gbada. Ami ɔ́ sukpɔ́, a nǎ dó azɔn hwiɖée. Hǔn è ma ɖu wɔ̌ fléflé zǎnzǎn ɔ́ ɖɔ a ɖe a? Ɖó wɔ̌ ɔ́ mɛ nǔsúnnú ɔ́ mɛ wɛ è flé dó a? Nǔsúnnú ɔ́ ami ka ɖ'é mɛ hǔn. Wɔ̌ fléflé zǎnzǎn tɔn tlala bónú è jó wɔ̌ fléflé dó bó fyɔ́ kpɛɖé ɖo do lě ɔ́, bó ɖo ɖu wɔ̌ fléflé bónú lɛ́ sɔ́ atín bó xwlɛ́ dǒ lě ɔ́. È ba nǔ ɖěvo bó ɖu wɔ̌ fléflé ɔ́ hwemɛ, é nyɔ́ hú. É nyɔ́, é nyɔ́, é nyɔ́. Hǔn nǔɖuɖu ɔ́, è ɖǒ ná ɖu ɖokpó ɖokpó dó gan tɔn mɛ. Ɖó hwenu e nǔɖuɖu sín gan ɔ́ xo lě ɔ́, adɔgbó ɔ́ nɔ jɛ sin ja jí. Adɔgbó ɔ́ nɔ jɛ sin. É nɔ jɛ sin. Dó adɔgbó ɔ́ mɛ. Dó adɔgbó ɔ́ mɛ. Ɖó éyɛ́ ko mɔ ɖɔ lé gan e mɛ wɛ nǔɖuɖu ɖó ná wá fínɛ́ ɔ́, gan ɔ́ ko xo. Émí ɖó ná ɖu nǔ. Émí ɖó ná nǔɖuɖu, émí ɖó ná mɔ nǔ, émí ɖó ná wa azɔ̌ émí ɖó ná wa ɔ́, azɔ̌ émítɔn sín gan nɛ́ xo nɛ́, bó ná ja sin énɛ́ ɔ́. Sin énɛ́ ɔ́ wá yi ja dó adɔvɔ́ mɛ ɔ́. Adɔvɔ́ mɛ. Ee, ɖó adɔgbó ɔ́ ɖo vɔ̌ hwenɛ́nu. Ganjí, nǔɖuɖu ɖě ɖ'é mɛ ǎ. Nǔɖuɖu ɖě ɖ'é mɛ ǎ. Sin énɛ́ jɛ jija dó adɔvɔ́ mɛ jí. É jɛ jija dó adɔvɔ́ mɛ jí ɔ́, hweɖélɛ́nu ɔ́, é ná zɔ́n bɔ sin énɛ́ ɔ́ é ná lɛ́ kɔ byɔ́ kan e ɖo aga ɔ́, bɔ mǐ nɔ ylɔ́ ɖɔ œsophage ɔ́, é ná byɔ́ mɛ. É ná gosín do dɔ̌n. É ná gosín do bó byɔ́ aga, bó wá aga. Ɖo tají ɔ́, mɛ e nɔ ɖu nǔ, bó nɔ ko ɖu nǔ ɔ́ bǐ, bɔ zaan ɖé ɔ́ è nɔ nɔ mɔ̌, bó nɔ lɛ́ tɛ́nkpɔ́n bɔ nǔɖuɖu ɔ́ nɔ lɛ́ wá nu mɛ bɔ è nɔ lɛ́ vɔ́ jɛ ɖuɖu jí. Nyibú wɛ a? Nyibú wɛ a ɖu gběhan bɔ lo lɛ́ mlɔ́ ayǐ bɔ. Lɛ́ mlɔ́ ayǐ, lɛ́ mlɔ́ ayǐ bɔ lɛ́ jɛ nu dán jí ɔ́. Ee nɛ. É ɖo mɔ̌ nú gbɛtɔ́ ɖé lɛ́ɛ. É ɖo mɔ̌ nú mɛɖé lɛ́ɛ. Énɛ́ è ɖǒ ná nyi alɔ ná. Lɛ̌ flín mì nǔ e è nǎ nyi alɔ ná fínɛ́ din é. Nǔ e è ɖǒ ná nyi alɔ ná wɛ nyí ɖɔ lé, è ma ɖu nǔ, bónú é lɛ́ yá bónú è lɛ̌ ylɔ́ nǔɖuɖu ɔ́ wá nu mɛ, bó lɛ́ jɛ ɖuɖu jí. È nɔ ylɔ́ nǔɖuɖu ɔ́, é yá ɖu nǔ hwenɛ́nu bɔ a ma gɔ́ li ǎ lo, é nɔ gɔ́ li hwɛ̌ hǔn, bɔ nǔɖuɖu ɔ́ nɔ yi do bó nɔ. Ee nɛ. Mɛ lɛ́ɛ tíin bɔ yě nɔ gɔ́ li ǎ, alǒ yě ná gɔ́ li ɔ́, bónú yě mɔ ɖɔ lé nǔ e émí ɖu ɔ́ víví ɔ́, yě nɔ lɛ́ ylɔ́ nǔɖuɖu ɔ́ wá nu mɛ, bó nɔ lɛ́ jɛ ɖuɖu jí. Dotógán Basile Agbo. Nǔɖuɖu ɔ́ víví ɔ́, yě nɔ lɛ́ ylɔ́ nǔɖuɖu ɔ́ wá nu mɛ, bó nɔ lɛ́ jɛ nu dán jí ɖěvo. Bó nɔ lɛ́ jɛ nu dán jí ɖěvo. Azětɔ́ ya. Dotógán. Hǔn walɔ énɛ́ ɔ́, é nyí walɔ ɖagbe ǎ. Ɖó hwenu a ɖo nǔɖuɖu ylɔ́ wá nu mɛ wɛ ɔ́, adǎnvɛ́ kpódó sin e ko ja dó, sin e ná li nǔɖuɖu bó ko ja dó adɔví mɛ ɔ́ kpó ɔ́, bǐ kpó é kpó wɛ ná lɛ́ kɔ. Hwenu e é ka lɛ́ kɔ bɔ é ɖíe kan énɛ́ ɔ́ mɛ ma nyí nɔtɛn tɔn ǎ ɔ́, ɖó sin énɛ́ ɔ́ nɔ ja dó adɔví mɛ ɔ́, é nɔ bló sin ɖé bɔ é nɔ ɖó hlɔ̌nhlɔ́n, bó nɔ ɖó sin vívɛ́. É nɔ ɖó sin vívɛ́, bɔ sin vívɛ́ énɛ́ ɔ́ nɔ zɔ́n bɔ é nɔ xwlɛ́ kan énɛ́ ɔ́ mɛ. Bɔ nú é ɖo mɔ̌ nú we bɔ a nɔ bló é jí é jí ɔ́, é ná wá zɔ́n bɔ akɔ́nzɛn ná wá jɛ nǔ wa xá we jí. Fí e mɛ lɛ́ɛ nɔ ɖɔ lé, akɔ́nzɛn nɔ wa nǔ xá mì, akɔ́nzɛn nɔ wa nǔ xá mì. Akpa wɛ ɖo kan énɛ́ ɔ́ mɛ wá wɛ, kan e gosín nu mɛ bó yi adɔgbó ɔ́ mɛ ɔ́, kan ajɔ akpa wɛ ɖo kan énɛ́ ɔ́ mɛ wá wɛ. Kabi é nɔ zɔ́n bɔ ulcère zɔn é nɔ jɛ vlavo a? Fí e ulcère ɔ́ nɔ bɛ́ sín ɔ́, ulcère œsophagien ɔ́, fí e nɔ bɛ́ sín ɔ́ nɛ́. Ulcère œsophage mɛ tɔn ɔ́, fí e nɔ bɛ́ sín ɔ́, é nɛ́. Lě nǔ nɔ nyí gbɔn é nɛ́ a? Lě e nɔ nyí gbɔn é nɛ́. Din ɔ́, mǐ gosín énɛ́ ɔ́ jí ɔ́, nǔɖuɖu, nǔ ma ɖu dó gan tɔn mɛ, alǒ xovɛ́ ní nɔ dín gǎn ɔ́, nɔ zɔ́n bɔ sin énɛ́ ɔ́ ɖě nɔ ja dó adɔví mɛ, dó adɔvɔ́ mɛ ɔ́, bɔ adɔví ɔ́ nɔ ɖo éɖée li nú éɖée wɛ ɔ́, é nɔ zɔ́n bɔ adɔví ɔ́ akpa nɔ, adɔgbó énɛ́ ɔ́ akpa nɔ byɔ́ mɛ. Ɖó é mɔ nǔtí ǎ, bó ka ɖo lili dó vɔ̌ wɛ. Ɖě nɔ li dó ɖě wú. Ɖě nɔ li dó ɖě wú. Nǔɖé wɛ ka ɖó ná ɖ'é mɛ bɔ é ɖo lili wɛ, é nɔ ɖo nǔ énɛ́ ɔ́ li wɛ. Nǔ énɛ́ ɔ́ wɛ ɖó ná, nǔɖuɖu e mǐ ɖu ɔ́, é wɛ adɔgbó ɖó ná li. Nǔɖé ka ɖ'é mɛ ǎ. Nǔɖé ka ɖ'é mɛ ǎ, bɔ é ɖo sísɔ́n dó éɖée wú wɛ ɔ́, é nɔ wá bló akpa. Hǔn xovɛ́. Xovɛ́ ninɔ. Kabi è ɖó vǐ mɛtɔn xovɛ́. É nyɔ́. É ɖɔ è nǎ dɔn tó nú vǐ wa nǔɖé gbɔ din, è nǎ dɔn tó n'i ɔ́, è nɔ ɖó xovɛ́. Xovɛ́ wɛ nǎ ɖó ya. Lo nɔ gɔn nǔɖuɖu ma nɛ. Éo. Kabi vǐ lɛ́ɛ nǎ sɔ́ nǔ e nǎ dó dɔn tó nú yě ǎ. Nǔ e nǎ dó dɔn tó nú vǐ ná ɖe kpɔ́. Tótó gán Bazile Agbo. Bó nɔ jɛ ɖě kɔn nu sin ɖó adɔvɔ́ mɛ ɔ́ ka lo? Sin nu ɖó adɔvɔ́ mɛ ɔ́, énɛ́ ɔ́, é ɖó nyanya ɖé ǎ. É ɖó xɔxɔ ɖé ǎ. É ɖó xɔxɔ ɖé ǎ. Hwelɛ́nu tɛ́n nu ɔ́, xomɛ nɔ lɛ́ wlí mɛ mɛ. Ganjí, ganjí, ganjí. Kabi é ɖɔ é ko nɔ xovɛ́ ɔ́ káká káká é ɔ́. É nɔ xovɛ́ ɔ́ káká káká bɔ adɔgbó ɔ́ ko li bó ko jɛ akpa nu sɔ́ jí bɔ è wǎ nu sin d'é mɛ hwenɛ́nu, xomɛ ná wlí mɛ. Xomɛ nɔ wlí mɛ. Xomɛ nɔ wlí mɛ. Nǔ ɖokpó lɛ́ ɖo tɛ́ntin fínɛ́ bɔ nǎ tínmɛ nú tóɖó mǐtɔn lɛ́ɛ wɛ nyí tɛ́? Nú mǐ zé gbɛtɔ́ ɖokpó ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ lé adɔgo mǐtɔn ɔ́ bɛ́ sín akɔ́nta mǐ sín vɛ̌go mɛ lě káká yi do ɔ́, mǐ ɖɛ ɖo kɔ́xo ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ bǔté wɛ é ɖe. Xo ɔ́ mɛ dɔ̌n ɔ́, é ka má dó we wɛ. Lě ɖé gbɔn nɛ́ a? Lě ɖé ɔ́ gbɔn nɛ́. Bɔ nǔ avɔ ɖɔhun fɛ́ɖɛ́fɛ́ɖɛ́ ɖé wɛ gbo we lɛ́ɛ mɛ. Mi mɔ nukún jɛ xó e ɖɔ un ɖe ɔ́ mɛ a? Bɔ avɔ énɛ́ ɔ́, é gbo we lɛ́ɛ, é gbo hǔn ɔ́, fí e hǔn ɔ́ ɖe kpódó fíjó ɔ́ kpó, kpódó adɔví lɛ́ɛ kpó, avɔ e gbo mɛ ɔ́, é ɖó ali ɖokpó. Bɔ ali énɛ́ ɔ́ mɛ wɛ kan e mǐ nɔ ylɔ́ ɖɔ œsophage ɔ́ nɔ gbɔn. Mɛɖé lɛ́ɛ gɔ́n ɔ́, ali énɛ́ ɔ́ nɔ wá hun dín hweɖé lɛ́ɛ nu. Bɔ hweɖénu ali énɛ́ ɔ́ hun ɔ́, nǔɖé tíin, adɔgbó ɔ́, é nɔ zlɛ́ ali énɛ́ ɔ́, bó nɔ byɔ́ mɛ bó nɔ ján cí mɛ. Bɔ mɛɖé lɛ́ɛ nɔ tíin bɔ yě nɔ mɔ ɖɔ lé nú émí ɖu nǔ ɔ́, nǔɖuɖu ɔ́ kún nɔ yi do nú émí ó, bó nɔ cí hǔn jí nú émí. Ganjí, ganjí. Bó nɔ ján hǔn nú émí. Ganjí. É ɖo mɔ̌ cí wɛ ɔ́, a nǎ tunwun ɖɔ adɔgbó towe ɖo hwɛ zɛ wɛ. Hwenu e adɔgbó ka ɖo hwɛ zɛ wɛ ɔ́, azɔn e mǐ nɔ ylɔ́ ɖɔ hernie hiatale ɔ́, énɛ́. É wɛ nyí ahwlilízɔn a kabi? Ahwlilízɔn ɔ́, ahwlilízɔn ɔ́ wɛ. Lo ɔ́, ahwlilízɔn adɔgbó tɔn nɛ́. Ahwlilízɔn e nɔ jɛ ɖo sɛ́li ɔ́ ɖo vo. Ɖě mǐ súnnu lɛ́ɛ mǐ nɔ jɛ ɔ́ a? Ée nɔ jɛ ɖo ahɔ̌nví nu ɔ́ ɖo vo. Hǔn, ahwlilízɔn ɔ́, é ɖe tɛnmɛ tɛnmɛ. É nyí adɔgbó tɔn ɔ́, énɛ́ xó nɛ́, énɛ́ é sín xó nɛ́ ɖɔ nú mi wɛ un ɖe nɛ́. Énɛ́ ɔ́, adɔgbó ɔ́ wɛ nɔ ján cí ali énɛ́ ɔ́ mɛ. Mi mɔ a? Bɔ mɛ énɛ́ ɔ́, é ná nɔ mɔ wǔvɛ́ ɖo akɔ́nta, bɔ akɔ́nta tɔn ná nɔ jizo bó ná nɔ vɛ́, bɔ é ɖu nǔ ɔ́, lě nǔɖuɖu ɔ́ ná nɔ yi do n'i gbɔn ɔ́, é sɔ́ nɔ sixú yi do mɔ̌ ǎ. Mi mɔ nukún jɛ mɛ a? Ganjí. É cí mɔ̌ ɔ́, mɛ mi kan flan ɖo yovo mɛ ɔ́, mǐ nɔ ɖɔ lé zɛ wɛ è nǎ zɛ bó yi sú ali énɛ́ ɔ́. È nǎ zɛ ɖó ali ɔ́ kló dín ɖě mi ko ɖɔ gbɔn jí. Ee nɛ́. É ka ɖo mɔ̌ hwebǐnu ǎ. Ɖo mǐdɛɛ lɛ́ɛ gɔ́n, ɖo alɔ mi mɛ mɛ ɖě lɛ́ɛ gɔ́n. Mǐ mɛ dotóo e mɔ nɔ zán jǐví dó zɛ mɛ ǎ lɛ́ɛ. Bɔ nɛ̌ mǐdɛɛ kɔn nɔ zɛ mɛ gbɔn? Azětɔ́. Mǐdɛɛ nɔ zɛ mɛ ǎ. Lo ɔ́, alɔ e mǐ nɔ dó, alɔ e mǐ nɔ dó wa azɔ̌ ná, bó nɔ dó gbɛ́ nǔ énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, alɔ ɔ́ ɖe. Bɔ è nɔ zɛ mɛ ǎ. Bɔ è nɔ zɛ mɛ ǎ. Bɔ nǔ e ka yi wa wɛ ɔ́ kán, jǐví ná jɛ wútu ǎ, bɔ nǔ e ka yi wa wɛ ɔ́ kán gbɔ. Un ɖɔ yɛ mɛ wɛ mi nɔ byɔ́ wá jí. Éo, yɛ mɛ wɛ ǎ. Mi nɔ bɛ́ zǐn mɛ wɛ a? Gbeɖé. Kabi akpáxwé we lɛ́ɛ bǐ wɛ mi nɔ bló a? Éo, gbeɖé kpɔ́n. Dotóo sín alixo jɛ́n énɛ́ lɔ mɔ̌ ɖe a? Dotóo sín alixo jɛ́n énɛ́ lɔ mɔ̌ ɖe. Hwenu e jǐví xó ma ka ko wá ɔ́, nǔɖé jɛ́n è kɔn zán bó nɔ dó wa azɔ̌ ná sín. Hwenu e xɛ nɔ ma ji xɛ ǎ ɔ́. Nǔ jɛ wɛ lɛ́ kɔn dó da ayihún ná sín. Dotógán, dotógán, Basile Agbo. Hǔn sɛ́ jɛ́n wɛ, sɛ́ wɛ. Nǔ mi sí. Nǔ mi sí. Nǔ mi sí. Nǔ mi sí titewungbe. Ɖo Aflíka ɖě a? Aflíka wɛ ǎ mɛ, yovó mɛ ɔ́, nǔ lɛ́ ɖo mǐ sí mɛ. Lɛ́ mǐ sí ɖo Aflíka ɖésú. Nǔ mǐ sí Aflíka tɔn ɔ́ ɖɔ wɛ ǎ. Yovó mɛ jɛ́n ɖɔ xó dó. Yovó mɛ jɛ́n ɖɔ xó dó wɛ. Bɔ è nǎ zɛ jivǐ ná jɛ mɛ wú ǎ. Jivǐ ná jɛ mɛ wú cóbónú è wa azɔ̌ énɛ́ ɔ́ ǎ. Bɔ è ka ná yi adɔgbó ɔ́ mɛ. Bɔ è ka ná yi adɔgbó ɔ́ kó wa azɔ̌ bǐ ɖo dɔ̌n. È nǎ wa azɔ̌, kɔ́xo ɖě jɛ́n è nǎ nɔ bó wa azɔ̌ bǐ bɔ é ná sɔgbe. Lo ná byɔ́ mɛ ɖěvo sín adɔgbó mɛ. Bɔ mɔ énɛ́ ɔ́, bɔ adɔgbó ɔ́ ná nɔ tɛn tɔn mɛ, bɔ ali énɛ́ ɔ́ lɔ ná nɔ tɛn tɔn mɛ, bɔ nǔ ɖě sán yi agba nǔ ɖě ǎ. Bɔ akpa ná jɛ mɛ wú ǎ. Akpa sán jɛ mɛ wú. È nǎ hɛn akpa ǎ. Éeǒ. É nyɔ́, un kan xwé tɔn byɔ́ mɛ. Dotóo Basile Agbo. Hǔn mǐ jó akpáxwé énɛ́ ɔ́ dó, énɛ́ ɔ́ wɛ è nɔ ylɔ́ ɖɔ hernie hiatale. É ka ɖo mɛ gěgé bló wɛ bɔ yě nɔ tunwun ǎ, bó nɔ ɖɔ ulcère, ulcère, énɛ́ nyí ulcère ǎ. Hwenu mǐ ɖe jɛ ulcère mɛ bǐ ɔ́, mɛ ɖé bɔ ulcère, ulcère, bǐ nyí ulcère ǎ. Bɔ yě ka nɔ ɖu wɛ có bó ɖɔ ɖě tɛ́ nɔ ɖu klabá. Bó nɔ ɖɔ é ná gbɔ. É ná gbɔ nǔgbó ǎ cé? Klabá lo. Klabá lɔ ná lɛ́ wá dó azɔn yě. Ɖó mi kanflan ɖo nyɔ̌nu lɛ́ɛ gɔ́n ɔ́, é ná dɔn nǔ e mǐ nɔ ylɔ́ ɖɔ kyste kpódó myome kpó wɛ é ná wá dɔn wá. Kpó fibrome lɛ́ɛ. Kpó fibrome lɛ́ɛ kpó é ná wá dɔn wá. Énɛ́ lɛ́ɛ bǐ a ka ɖó alɔ nu tɔn. É bǐ. Hǔn klabá wɛ gbɔ xó ɔ́ a? Éeǒ, klabá wɛ gbɔ xó ɔ́ a. È sɛkpɔ́ mi. Lo ɔ́, nǎ tínmɛ nú tóɖómǐtɔn lɛ́ɛ ɖɔ lé, égbé din ɔ́ nǎ ná yě alɔ ɖokpó. É wɛ nyí tɛ́? Mɛ e ɖo akpazɔn adɔgbó mɛ tɔn jɛ wɛ ɔ́, étɛ́ wɛ ka ná bló bó hɛn ɔ́, é ná mɔ kpɔ́ngbɔ ɖo ali énɛ́ ɔ́ nu? Hwě ɖé tíin bɔ mǐ nɔ ylɔ́ ɖɔ argile verte. Hwesó jɛ́n nǎ ná wɛ, a nɔ mɔ ná mɔ amɛ ɖɔ jɛ yǒ sɛkpɔ́ émí lě ná ɖɔ wɛ nɛ́ wɛ. Éeǒ, ko nǔ ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ è hɛn nǎ ná sín. È nɔ ylɔ́ ɖɔ argile verte. Hwě. Hwě. Ko. Ko. Mǐtɔn amamu ɔ́. È nǎ wún. È nɔ ná wún wɛ hǔn, è wún sɔxa. È nɔ zé cíví d'é mɛ bó nɔ wún ǎ. Argile verte. Ko énɛ́, ko amamu ɔ́, é nɔ wa cíví nú ǎ, é kɔn nɔ wa gan nú ǎ. A dǒ cíví mɛ bó dó gan mɛ hǔn, a hɛn gblé nɛ́. È nǎ sɔ́ kɔ́fu e è nɔ dó nu bǐya ná ɔ́ ɖokpó, bɔ ko énɛ́, ko amamu énɛ́ è nǎ li ganjí, bó ná yí nǔjlɛ́gan ta ɖokpé ní ɖokpó, bó kɔn dó kɔ́fu, bǐya kɔ́fu ɔ́ mɛ. Mi mɔ kú jɛ xó e ɖɔ un ɖe ɔ́ mɛ a? Bó wún sin d'é jí, bó jó dó bɔ ayǐ hɔ́n. Ée è jó dó bɔ ayǐ hɔ́n ɔ́, zǎnzǎn ɔ́, è nǎ sɔ́ atín mǐtɔn énɛ́ ɔ́, alǒ è nǎ sɔ́ wɔ̌tín kpɛví kpo kpo wɛ è nǎ ba. Ganjí, ganjí. Bó dó dán ná, bó nu zǎnzǎn ma ko ɖu nǔtí. È nǎ nu dó adɔvɔ́ mɛ. È nǎ nu dó adɔvɔ́ mɛ. Nú mɛ ɔ́ bló nú sun ɖokpó ɔ́, é ná ɖɔ ɖě cí gbɔn ɔ́ nú mi. Bɔ fí e nya mɔ ko énɛ́ ɔ́ ɖe? Ko amamu a? È sɛkpɔ́ mǐ, è nǎ mɔ xɔ. É nyɔ́. Un vɛ́ dó hɛn kpɛɖé wá agbasa din bɔ mɛ. Amateur nǔwiwa, azɛ̌n mi jɛ wɛ. Amateur nǔwiwa mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, è nɔ yí yě ɔ́ bǐ sésé a? Unflágbɛjí ɔ́ jí a? Ganjí. Tɛnígbe din ɔ́ ná jɛ unflágbɛjí ɔ́ jí bɔ mɛ ɔ́ bǐ nɔ mɔ. Vɛ́ dó hɛn kpɛɖé bɔ mǐ ná xlɛ́ tóɖómǐtɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ wɛ sín. Éeǒ. Hǔn mɛ e ɖo akpazɔn adɔgbó mɛ tɔn jɛ wɛ ɔ́, xlɛ́ ɖokpó nɛ́. Bɔ é hɛn ná bló, bɔ é ná gbɔ nǔ e ɖo wiwa wɛ ɔ́. Bɔ é ná gbɔ bǐ. É ná gbɔ bǐ. Ɖó ko ɔ́ yi dɔ̌n ɔ́, é nɔ yi tlɛ́ cí akpa lɛ́ɛ sín nukún mɛ. Ko ɔ́ kpódó klabá kpó ɔ́, vogbingbɔn yě tɛ́ntin wɛ a? Klabá ɔ́, zonu wɛ gbɔn. Zonu wɛ gbɔn. Klabá ɔ́, zonu wɛ gbɔn. Só wɛ nyí éyɛ́ a cé? Ɛɛn, mi mɔ mɛ lɛ́ɛ nɔ tíin bɔ klabá ɔ́ ɖě yě yi ba lě ɔ́, è nɔ wá zé dó ado nu bó nɔ hi. É nyí nǔ ɖagbe ɖé a? É nyí nǔ ɖagbe ɖé ǎ. Din ɔ́, ko ɔ́, é ɖo fínɛ́ ɔ́, só wɛ nǔgbó. Lo ɔ́, amamu ɔ́ ɖo vo, bɔ klabá ɖo vo, klabá wěwé ɔ́ nɛ́. É nyɔ́. Vogbingbɔn e ɖ'é mɛ ɔ́ nɛ́. Mǐ gosín énɛ́ ɔ́ jí ɔ́, mǐ ná tínmɛ nú tóɖómǐtɔ́ lɛ́ɛ ɖɔ lé, akpazɔn e xó ɖɔ wɛ mǐ ɖe ɔ́, é hɛn ná byɔ́ adɔví lɛ́ɛ mɛ. É hɛn ná byɔ́ adɔví lɛ́ɛ mɛ a? É hɛn ná byɔ́ adɔví lɛ́ɛ mɛ. Ée mǐ ɖɔ adɔgbó tɔn ɔ́, adɔgbó ɔ́, ulcère gastrique nɛ́. Dó yovógbe mɛ wɛ è nɔ ylɔ́ ɖɔ ulcère gastrique. Mǐ byɔ́ adɔví lɛ́ɛ mɛ ɔ́, ulcère gastro-intestinal, ulcère intestinal nɛ́. Ulcère intestinal nɛ́. Bɔ é nɔ yi tɔ dó adɔví lɛ́ɛ ɔ́ wú wɛ é nɔ yi tɔ dó. bó nɔ byɔ́ adɔví lɛ́ɛ énɛ́ ɔ́ mɛ, bó nɔ dó akpa adɔví lɛ́ɛ ɔ́ mɛ. Mɛ e ka ɖo akpazɔn mɔ̌hunkɔtɔn jɛ wɛ, akpa adɔgbó mɛ tɔn alo adɔví lɛ́ɛ ɔ́ mɛ tɔn jɛ wɛ ɔ́, xlɛ́ tɛ́ wɛ é ka ná sixú ɖó bó ná sixú tunwun ɖɔ lé émí ɖo akpa mɔ̌hunkɔtɔn yɛ ɔ́, é ɖo adɔví émítɔn lɛ́ɛ wú? Adɔví émítɔn lɛ́ɛ wú. É ná tunwun ɖɔ lě ná wɔ gbɔn. Lě ná wɔ gbɔn. É ná mɔ ɖɔ lé xomɛ émítɔn ná nɔ ji zo. É ná nɔ ji zo. É ma tɛ ɖu takín ǎ. É ma tɛ ɖu takín ǎ, xomɛ tɔn ná nɔ ɖo xwlɛ́xwlɛ́ wɛ. Takín mǐtɔn élɔ́ yɔ. Xomɛ tɔn ná nɔ ɖo xwlɛ́xwlɛ́ wɛ. É ma tɛ ɖu takín sín nǔ ɖé ǎ. É ma tɛ ɖu klé, é ma tɛ nu klé ǎ ɔ́, xomɛ tɔn ná nɔ fɔ́n bó ná nɔ xwlɛ́xwlɛ́ wɛ. Bɔ é sixú wá ɖu nǔ, bó mlɔ́ ayǐ bó dɔ́ amlɔ, bɔ é xo zǎn gan 1, bɔ wǔvɛ́ ɖaxó ɖé ná fɔ́n ɛ ɖi nǔ è sɔ́ jǐví nɛgbé mɛ n'i ɖɔhun. Bɔ ɖěe é nyí fɔ́n lě ɔ́, wǔvɛ́ énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ é ná wlí dɛ̌n, é ná mɔ wǔvɛ́, é ná ná ali, é ná slán tunwun fí e é ná nɔ ɖe mɛ ɔ́ ǎ. Akpa ɖaxó ɔ́ nɛ́. Yěge. Akpa ɖaxó ɔ́ nɛ́. Akpa ɖaxó ɔ́ nɛ́. Bɔ mɛ énɛ́ ɔ́, akpa énɛ́ ɔ́ hɛn é ná zɔ́n bɔ é ná slú. Nǔ ɖěbǔ sɔ́ ná sixú nɔ te ɖo xo tɔn mɛ ǎ. É ná slú kpowun kabǐ é ná slú kanjɔ? É hɛn ná slú kanjɔ. É wá jɛ fí e ná jɛ ɔ́ wɛ é nɔ wá slú kanjɔ. Dotóo gán Bazile Agbo. Mɛ mɔ̌hunkɔtɔn e akpa mɔ̌hunkɔtɔn ka ɖo xomɛ ná é ɔ́, é ɖɔ xó ɔ́, nu tɔn mɛ hɛn kán kán. É ná hwɛ́n azɔn tɔn. É ná hwɛ́n, é ná nɔ hwɛ́n wǎn kúkú kabǐ é ná hwɛ́n akpa vlavo? É ná hwɛ́n akpa. Hǔn xlɛ́ e è nǎ dó tunwun ná lɛ́ɛ ɔ́, akpaxwé ɖokpó nɛ́. Mɛ e ka ɖo adɔví mɛ tɔn jɛ wɛ wɛ nyí ɖɔ lé é ɖu nǔ ɔ́, é ná slú. Ná slú. Hǔn ɖo xomɛ ná nɔ wlí bɔ é ná tunwun fí e é ná nɔ nɔ ɔ́ ǎ. Hǔn ɖo mɔ̌ cí nú we hǔn tunwun nywɛ́ ɖɔ mɛ jlé. Ɖɔ lé akpa ɖo adɔví mɛ nú émí. Ayisɔnmɔ ɔ́, mǐ kɛ nu dó mɔ akpoví e bɔ dó alin ɔ́ wú. Ganjí. Bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ bí lɔ. Bí. Adǎnvɛ́ ɔ́. Ganjí. Bɔ un ɖɔ lé kɛ́n ɖé lɛ́ɛ nɔ wá yi tɔ́n ɖ'é mɛ bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ calcul biliaire. Ganjí. Calcul biliaire énɛ́ e xó ɖɔ wɛ mǐ ɖe ɔ́, é jɛ xá ɖɔ lé mɛ e ɖo calcul biliaire mɔ̌hunkɔtɔn jɛ wɛ é ná mɔ ɖɔ lé nukún émítɔn ná dó koklójó. É ná dó koklójó titewungbe. Bɔ é ɖu nǔ ɔ́, nǔɖuɖu ɔ́ sɔ́ ná nɔ ɖiɖi ǎ. É ka nyí ictère vlavo ǎ ya? Ictère wɛ ǎ. Ictère ɔ́, é wɛ nyí nukún mɛtɔn ko dó koklójó hǔn. Ictère wɛ. Ganjí. Lo ɔ́, kɛ́n énɛ́ ɔ́, é nyí ictère kpowun ǎ. Kɛ́n énɛ́ ɔ́, é jɛ xá ɖɔ lé mɛ e ɖó kɛ́n mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, nú yě sɛkpɔ́ mǐ ɔ́, mǐ ná dó alɔ yě, ma zɛ yě ɔ́, è nǎ ɖe ɖɛ kɛ́n énɛ́ ɔ́, bɔ kɛ́n énɛ́ ɔ́ ná tɔ́n sín akpoví énɛ́ ɔ́ mɛ. Sɛ nyɛ lě ko sɛkpɔ́ we hwɛ̌ ǎ, dotóo. É ma sɛkpɔ́ kokló amɔ tunwun tó ta tɔn wú nɛ́. A ma ka ná nǔɖé mì din zaanɖé a? Ani wɛ zɔ́n a ma ka ná nǔ mì ɖo Énɛ́ ɔ́ ma sixú, énɛ́ ɔ́ nyí nǔ bɔ è nǎ ná bɔ tóɖómitɔn lɛ́ɛ ná sixú zán ǎ. Ani wú ka ta, ani wú tɛ́, ani a jlǎ nú yě ná zán o. Éo. Sɛ nyɛ lě ko sɛkpɔ́ we hwɛ̌. Sɛ jɛ́n sɛkpɔ́ mì. Ɖó a mɔ a, nǔ mǐ ná ná ɔ́, nǔ e nyí nǔ kléwún kléwún bɔ è hɛn ná bló ɖo xwé gbe lɛ́ɛ ɔ́, é ɖe. Hǔn é ná din nǔ e hɛn nǔ kléwún wɛ nyí énɛ́ bɔ è hɛn ná zán énɛ́. Nǔ ɖaxó ɖaxó lɛ́ɛ. Nǔ ɖaxó ɖaxó lɛ́ɛ ɔ́, è sɛ dotóoxwé wɛ è nǎ wá bɔ è nǎ to. Má nyí mɔ̌ ǎ ɔ́, a jɛ ɖiɖɔ jí ɖo fí din ɔ́, è nǎ yi dó nǔ ɖěvo sin, bɔ xó ɖěvo ná wá bɔ è nǎ ɖɔ mɛ lě wɛ ɖɔ émí ní bló gbɔn lě. Dotóoxwé wɛ tɔn ɔ́, é jɛ́n lě ko wá dandan. É jɛ́n wá. Ɖó azɔ̌wiwa alɔkpa énɛ́ ɔ́, mǐdɛɛ ɖokpónɔ wɛ ɖo bǐbló wɛ. Mɔ dotóoxwé ɖé ka ɖo vɔ̌n ce mɛ bó sɛkpɔ́ mì vlavo hɛn ná yi fínɛ́ azɔn ɖokpó ǎ cé? A yi fínɛ́ ɔ́, alɔ e zán mǐdɛɛ ɖe ɔ́, è sixú zán alɔ énɛ́ ɔ́ nú we ǎ. Fí e xó ɔ́ ɖe ɔ́ nɛ́. Hǔn éhɔ́nmɛ mi ɖo è nǎ ɖe ɖɛ kɛ́n énɛ́ ɔ́ sín akpoví énɛ́ ɔ́ mɛ, bɔ mɛ énɛ́ ɔ́ ná sixú mɔ kɔ dó sa fún i. Bɔ énɛ́ ɖésú mɛ ya ɖe kɛ́n ɔ́ sín akpoví ɔ́ mɛ ɔ́, è nǎ zɛ hwɛ̌ ǎ cé? È nǎ zɛ mɛ ǎ. È nǎ zɛ hwɛ̌ ǎ. Bɔ nɛ̌ a nǎ yi akpoví ɔ́ kɔn gbɔn? Nǔ mǐdɛɛ nɔ zán bó nɔ yi akpoví ɔ́ kɔn ɔ́ ɖe. A dó zin wɛ a? Mɛ ɖaxó Jules Agbojɛtɔ́, gbɔ nú ganmɛ yi yɛ mi. Ganjí, a kan byɔ́ ǎ cé? A kan byɔ́. Mǐ gosín énɛ́ ɔ́ jí ɔ́, mǐ ná yi mɔ pàtàkì ɖokpó jí. É wɛ nyí alin mǐtɔn lɛ́ɛ. Alin. Rein. Rein ɖésú ɖésú ɔ́, mǐ ná yi jí. Ɖó énɛ́ ɖésú adɔví lɛ́ɛ kpáxwé, ɖó éhɔ́nmɛ mǐ ɖo xó ɖɔ dó adɔví lɛ́ɛ, adɔgbó wú adɔví lɛ́ɛ. Énɛ́ ɔ́ lɔ ɔ́, adɔví lɛ́ɛ mɛ jɛ́n ɖe hǔn. Xomɛ wɛ ɖe sín. É nyɔ́. Mi mɔ nukún jɛ mɛ a? Alin mɛ ɖe, alin dódó mɛ. Alin dódó mɛ ɖe, alin dódó mɛ, alin ɔ́ sín aga wɛ ɖe. Alin ɔ́ sín aga wɛ ɖe a? Alin ɔ́ sín aga wɛ ɖe. Bo ɖɔ xó dó. Hǔn alin e xó ɖɔ wɛ mǐ ɖe ɔ́, bɔ è ylɔ́ ɖɔ rein ɔ́, é nyí mɔ tají ɖé. Alin ǎ ɖɔ ma ɖɔ alin ǎ mɛ. É wɛ un ɖɔ alin ǎ. Alin ɔ́, é ɖésú ɔ́, é nyí mɔ tají ɖé. Bɔ mɔ énɛ́ ɔ́, é wɛ nɔ zɔ́n bɔ mǐ nɔ sixú ɖó aɖɔ̌. Aɖɔ̌ ɔ́, hun ɔ́ wɛ, hun e ɖo lan mǐtɔn mɛ ɔ́ wɛ è ka xwí, mɔ énɛ́ ɔ́ wɛ ka ná xwí hun énɛ́ ɔ́, bó ná ɖe nǔkwíjíkwíjí e ɖo hun mǐtɔn mɛ ɔ́ sín mɛ. Bɔ nǔkwíjíkwíjí énɛ́ ɔ́ ná sixú tɔ́n gbɔn aɖɔ̌ mɛ. Mi mɔ nukúnnú jɛ mɛ a? Ganjí. Hweɖé lɛ́ɛ nu ɔ́, amasin e mǐ nɔ nu lɛ́ɛ, nǔ e mǐ nɔ ɖu lɛ́ɛ nɔ wá yi da azɔn mɔ énɛ́ ɔ́. Amasin, fɔ́nmasin mǐtɔn lɛ́ɛ wɛ a kabǐ? Fɔ́nmasin mǐtɔn lɛ́ɛ o, yovomasin o, bǐ wɛ nɔ kplé bó nɔ da azɔn. Ɖokpó tíin. Nǔ e mǐ nɔ ɖu é ɖo tají ɔ́, ayikún ɖuɖu dín, azǐngokwín ɖuɖu dín, zǎnzǎn, hwemɛ, gbada, bɔ è nɔ ɖ'é wú, alǒ lan jɛgijɛgi bɔ è nɔ ɖo bǐbɛ́ ɖu wɛ ɔ́. Ayikún, azǐngokwín ɔ́, mǐ ná ɖu a ɖɔ a ɖe a? Mǐ ná ɖu ɔ́, mǐ ná ɖu dó jlɛ̌ mɛ wɛ sín. Nǔ bǐ ɔ́ jlɛ̌ mɛ wɛ kɔn nɔ nɔ hun, mɛ ɖaxó Abɔjantɔ́. Ayikún, azǐngokwín a? Jlɛ̌ mɛ wɛ ɖó ná nɔ hun. È hɛn ná ɖu ɖokpó ɖo kéze gbla. È hɛn ná ɖu ɖokpó ɖokpó mɛ a? Ɖo aklúnɔzángbla gbla ɖokpó mɛ, è hɛn ná ɖu azɔn ɖokpó, azɔn we. Bɔ yi hweɖévonu. Bɔ yi hweɖévonu. Amɔ̌ è ma ɖu zǎnzǎn, hwemɛ, gbada, zǎnzǎn, hwemɛ, gbada, amasin e wlán nú mɛ dotóxwé ɔ́ ɖɔhun. Mǐdɛɛ lɛ́ɛ nyí azɔ̌watɔ́ lɛ́ɛ, mǐ nɔ fɔ́n zǎn tɔn xóxó bɔ è nɔ sixú ɖu nǔ ɖo xwé gbe cóbó nɔ tɔ́n ǎ. É lɛ́ jɛ azɔ̌ mǐtɔn e kpa yɔ, mǐ mɔ azǐngokwínsatɔ́ ɖé ɖo fínɛ́, abɔbɔsatɔ́ ɖé ɖo fínɛ́. Zǎnzǎn tɛgbɛ mǐ nɔ ɖu ɖo éyɛ́ gɔ́n. É nyɔ́ mɔ̌ ǎ. É nyɔ́ mɔ̌ ǎ. É nyɔ́ mɔ̌ ǎ ɖó mi mɔ nǔ e ɖo azǐngokwín mɛ, abɔbɔ mɛ ɔ́, é ɖó ɖagbe tɔn, bó ka lɛ́ ɖó flíjɛ́ tɔn. Nyanya e ɖ'é mɛ ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ lé, nǔ ɖagbe énɛ́ ɔ́, nú é hú gǎn hun mǐtɔn ɔ́, alin mǐtɔn wɛ nɔ xwí sin nú, é wɛ nɔ xwí hun ɔ́, bó nɔ ɖe nǔkwíjíkwíjí énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ tɔ́n. Nǔkwíjíkwíjí énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ ka ɖo kplékplé cí alin mɛ wɛ ɔ́, alinzɔn ná wá wá. Kabǐ énɛ́ wɛ zɔ́n bɔ dotóogán Bazíle Agbo, mɛ yí wǎn nú azǐngokwín bɔ è nɔ ɖu azǐngokwín ɔ́, alin nɔ yá wǔ ɖu mɛ a? Ee nɛ́. Lě ɖé gbɔn énɛ́. Lě ɖé gbɔn énɛ́. Lě ɖé gbɔn lan ɖuɖu. Lan, lan. Lan ɖuɖu jo kɛɖɛkɛɖɛ ɖuɖu. Mi sán ɖu lan cé? È nǎ ɖu hǔn è kpɔ́n bó ɖu. Gbɛtɔ́ bǐ ɖě ɖo te ɔ́, mɛ ɖaxó Agbojantɔ́, gbɛtɔ́ bǐ ɖě ɖo te ɔ́, nǔ ɖě ɖó ná ɖu ɔ́ bǐ wɛ ɖó ná ɖu ɖo jlɛ̌ mɛ. Ɖo tají ɔ́, nú mǐ ɖó bɛ́ sín xwe 45 hǔn, mǐ ní jɛ alɔ nyi nú nǔɖé lɛ́ɛ jí. Bó ná ɖe sín nǔɖuɖu mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ. Bó ná ɖe sín nǔɖuɖu mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ. Alǒ mǐ tɛ ná ɖu ɔ́, é ná nyí ɖokpó vlavo. Vlavo nú wɛ ná nyí. Njɛ ke nyí lɔ gbɛtɔ́ ŋkɔ ǎ mɛ. Hǔn, é jɛ xá ɖɔ lé, bɛ́ sín hwenu mǐ ɖó xwe 45 ɔ́, mǐ ní jɛ agbaza mǐtɔn ɔ́ cɔ́ jí bó jɛ su nyi nú nǔɖé lɛ́ɛ jí. Nǎ tínmɛ nú tóɖó mǐtɔn lɛ́ɛ ɖɔ lé, azɔn ɖé lɛ́ɛ tɔn tíin bɔ mǐ nɔ wá jɛ, bɔ è nɔ ɖɔ lé è ɖo azɔn jɛ wɛ bɔ è yi dotóxwé bɔ è kún mɔ nǔtí ó. Ganjí. Bɔ vlavo ɔ́, afɔ nyɔ́ nǔcyɔ́ ɖé lɛ́ɛ nɔ wá tɔ́n dó mɛ wú, bɔ è nɔ ɖɔ è bló analyse bǐ bɔ è kún mɔ nǔtí ó. Ɖɔ è ní ba ɖó mɛ wi mɛ. Ɖɔ è ní ba ɖó mɛ wi mɛ, alǒ è nyi nǔ dó mɛ wɛ gbeɖé. Nǔ e zɔ́n bɔ un ɖɔ mɔ̌ ɔ́, má tínmɛ nú tóɖó mǐtɔn lɛ́ɛ, é wɛ nyí ɖɔ étɛ́? Nǔkwíjíkwíjí e nɔ kplé cí hun mǐtɔn mɛ lɛ́ɛ, yě ɖó xlɛ́ tɔn ɖo ali ɖé nu ǎ. Ée ka ɖo hun ɔ́ mɛ ɔ́, é ná ba bó ná tɔ́n. Bɔ xlɛ́ e mǐ ma jló ǎ ɔ́, é wɛ é nɔ jɛ nǐná jí ɖó agbaza ɔ́, é nɔ cikɔ n'i bɔ é nɔ jɛ clignotant ná jí ɖɔhun wɛ. Bɔ azɔn e ma ná ba jǒnɔ mǐ ǎ lɛ́ɛ nɔ wá jɛ jǒnɔ ba mǐ jí. Bɔ nǎ ɖɔ nú tóɖó mǐtɔn lɛ́ɛ ɖɔ lé nú è sɔ́ gbɛtɔ́ ɖokpó ɔ́, è nɔ mɔ nǔkwíjíkwíjí, nǔvíɖogbɛ, nǔdágan we ɖo gbɛtɔ́ sín adɔví mɛ. Nǔ énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ wɛ nɔ da azɔn mǐ titewungbe. Bɔ nɛ̌ mǐ ná gbɔn lobo ná ɖe yě tɔ́n? Énɛ́, è sɛkpɔ́ mǐ ɔ́, è nǎ klɔ́, é wɛ o mɛ ɖaxó Agbojantɔ́, xó ɖɔ wɛ un ɖe wɛ nyɛ. È nǎ klɔ́ adɔví ɔ́ bǐ mɛ, bó ná klɔ́ alin ɔ́, bó klɔ́ alin ɔ́, bó klɔ́ mɔ e mǐ nɔ ylɔ́ ɖɔ vɛ̌. Bǐ yɔ ɖɔ a ɖe ayi. Éwo, pancréas. Vɛ̌sá ɔ́. Vɛ̌sá ɔ́. Énɛ́, è nǎ klɔ́, bó klɔ́ vɛ̌ ɔ́, nɛ, ɖɔ ɖó zojagě mɛ bó. Bile. Énɛ́ un ko ɖɔ. Adǎnvɛ́ ɔ́, è nǎ klɔ́ é, bɔ mɛ énɛ́ ɔ́, káká yi hun jí, gbɔn fí jɔ mɛ bǐ wɛ azɔ̌ énɛ́ ɔ́ nɔ gbɔn. Bɔ nǔkwíjíkwíjí e ɖo mɛ énɛ́ ɔ́ sín hun mɛ ɔ́, é ná ɖe bǐ tɔ́n. Xɔ́ntɔn tóɖó mǐtɔn, è ɖo hɔntogbɔ xúxú wɛ. Bɔ nǔ énɛ́ din bó ń ɖɔ jɛ ka nu slá kpɔ́n bó dó slá nú mɛɖé ɔ́, nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ná wá yi a? Éwo, slá kɛ́ɖɛ́ ɖɔ xó énɛ́ ɔ́ ǎ. É hɛn a dó slá gbɔ xó fó a cé? Éwo, un ɖo alin xó ɖɔ wɛ zǎn ɖé din. Alin ɔ́, hweɖé lɛ́ɛ nu ɔ́, kɛ́n ɖé lɛ́ɛ nɔ wá wú ɖo alin ɔ́ mɛ, ɖi lě e nɔ wú ɖo adǎnvɛ́ sín akpoví ɔ́ mɛ gbɔn ɔ́, mɔ̌ wɛ nɔ hu ɖo alin ɔ́ mɛ ɔ́ nɛ́. Kɛ́n énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ mɔ̌ ɔ́, è hɛn è nǎ dó alɔ mɛ énɛ́ ɔ́ bó ná wa azɔ̌ n'i bɔ kɛ́n énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ ná tɔ́n, sans que è ma zɛ mɛ énɛ́ ɔ́. Mɛ ɖé lɛ́ɛ ka tíin bɔ yě ɖo dotóxwé din, bɔ è ɖɔ zɛ jɛ́n è nǎ zɛ yě, alǒ mɛ ɖé lɛ́ɛ tíin din bó ɖo xwé gbe bó ɖo wǔvɛ́ énɛ́ ɔ́ mɔ wɛ, bɔ è ɖɔ zɛ jɛ́n è nǎ zɛ yě, bɔ kwɛ́ e ná zɔ́n bɔ è nǎ yi zɛ yě ɔ́ nɔ zɔ́n bɔ mɛ énɛ́ lɛ́ɛ nɔ ɖo wǔvɛ́ énɛ́ ɔ́ mɛ bó nɔ cí xwé gbe. Káká mɛ gěgé nɔ nyí matíntɔ́. Mɛ gěgé nɔ nyí matíntɔ́. Mɛ gěgé nɔ tíin bɔ aɖɔ̌ɖíɖɔ́ nɔ wá gló bǐ, bɔ è nɔ ɖɔ insuffisance rénale. Dotóo ka ɖɔ xó yɛ fí o, ayisɔnmɔ, mǐ ka nɔ mɔ nǔ énɛ́ ɖo aɖɛ din ɔ́, amasin ɖé tíin bɔ è nɔ dó go kɔnsóɖabi mǐtɔn lɛ́ɛ ɖ'é jí, bɔ è nɔ jó ganjí bɔ è nɔ nu, a nu din ɔ́, è nǎ klɔ́ nǔ e foie, è nɔ klɔ́ foie bǐ, bá klɔ́ nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ nɔ tɔ́n, bǐ nɔ tɔ́n, bɔ è nɔ kɔn kɔnsóɖabi ɖ'é jí ɖó xwéma ama ɖé lɛ́ɛ, atíngóto ɖé lɛ́ɛ, atínɖɔ ɖé lɛ́ɛ, bɔ mɛ lɛ́ɛ xó agbojantɔ́. Oui, nyɛ tunwun. Nǎ ɖɔ nú tóɖó mǐtɔn lɛ́ɛ ɖɔ lé, walɔ énɛ́ ɔ́, mǐ ní ɖe sín walɔ mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ. Má nyí nǔɖé jɛ́n mǐ ko ɖo zǐnzán hwɛ̌ ǎ cé? Amasin énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, jlɛ̌ tɛ́ wɛ mǐ ka ɖó ná? O ta ló kpe mì ɖokpó kpó bɔ a nu zǎnzǎn ɖo zǎnzǎn. Ɖě tíin ɔ́, è zé date ɖó gɔ, date. È nɔ zé date ɖó gɔ mɛ mɔ, sóɖabi mǐtɔn ɖo akpó ɔ́ mɛ. È nɔ wun ɖ'é jí wɛ. Bɔ émí amasin, émí amasin nu wɛ có bɔ ahan nu wɛ. Kó ɖɔ mǐtɔn, amasin nu wɛ ɖo ahan nu wɛ ǎ. Kó ɖɔ mǐtɔn ɖɔ kabi ayo mǐtɔn lɛ́ɛ nɔ bɛ́ lɔ dó go, bó nɔ bɛ́ sóɖabi ɖ'é jí, bó nɔ gbɔ azɔn. Mi tunwun. Nǔɖagbe wɛ ǎ cé? Dotóogán. Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, mi ní bló dɛ̌dɛ̌. É nɔ wa azɔ̌ mɛ. Ɖó é ná wa azɔ̌ ɔ́, é ka ná gɔn flíjɛ́ ma ɖó ǎ. Ɖó nǎ ɖɔ nú mi ɖɔ lé soɖabi ɔ́, é nyɔ́ pɛ́pɛ́pɛ́. Mi ɖɔ ahan gláglá lɛ́ɛ bǐ kpowun. Ahan gláglá lɛ́ɛ bǐ kpowun, é nyɔ́ pɛ́pɛ́pɛ́ bɔ mǐ nɔ nu bɔ é nɔ ná mǐ akpakpa tɔn, é nɔ ná mǐ awǎjijɛ kpó nǔ lɛ́ɛ kpó. Lo ɔ́, mǐ ɖo azɔn dó alǐn mǐtɔn wɛ. Mǐ ɖo azɔn dó foie mǐtɔn kpódó rein mǐtɔn kpó wɛ. Amasin e è nɔ bɛ́ d'é mɛ lɛ́ɛ, è nɔ ɖɔ mɛ jlé é nɔ klɔ́ foie, é nɔ klɔ́ bǐ bɔ é ɖo séwúséwú, bó nɔ wé bǐ tététété jí. Gbeɖé gbɛ. Adingban è nɔ blɛ́ mɛ ɖu wɛ a? Amasin e è zǎn ɖo ali énɛ́ ɔ́ nu lɛ́ɛ ɔ́, é ɖe. É ka tíin jlɛ̌ e è nǎ ɖó ná é. È hɛn ɔ́, è nǎ bló amasin xó ɖɔ mi ɖe lɛ́ɛ. Lo ɔ́, nǔdaganjí wɛ è nɔ jlɛ́ ɖe. Bɔ è hɛn ná bɛ́, è nǎ wún soɖabi d'é jí ǎ cé? Bɔ è nǎ wún soɖabi d'é jí ɔ́, kpɛví ɖé wɛ è nɔ wún bó nɔ wún sin d'é jí. A nǎ wún sin dó soɖabi ɔ́ jí a? Ahan, un ɖɔ mɔ̌ din a ma ɖɔ è nǎ wún sin dó soɖabi ɔ́ jí a jí? Ɛɛ nɛ́. É wɛ zɔ́n, énɛ́ lɛ́ɛ wɛ è nɔ ylɔ́ ɖɔ teinture mère. Nyɛ se nɔ kpɔ́n ǎ mɛ. Ahan, teinture mère lɛ́ɛ nɛ́. Teinture mère ɔ́, concentration ɖé wɛ é ɖó. É nɔ ɖo très concentré. É nɔ glá dín. É nɔ glá dín. Glǎglá énɛ́ ɔ́, é byɔ́ adɔví mɛ ɔ́, ɖagbe kɛ́ɖɛ́ jɛ́n ná wa nú adɔví ɔ́ a? Nǔkanbyɔ́ mɛ xwí. Nǔkanbyɔ́ mɛ xwí ɖo fínɛ́. Ɖó mɛ lɛ́ɛ nɔ tíin bɔ azɔn ɖé lɛ́ɛ nɔ ko ɖo yě wú, bɔ yě jɛ énɛ́ lɛ́ɛ zán jí ɔ́, é nɔ yi fɔ́n azɔn énɛ́ lɛ́ɛ nú yě. É ma xwe vǐ tɛ́ gbé. Bó yi fɔ́n vǐ ó. Bó yi fɔ́n vǐ ó. Hǔn gbǐgbɛ́ mi ɖe a? Gbǐgbɛ́ wɛ un ɖe. È ma wá ɖɔ ɖo fí ɖɔ lé, docteur Agbo ɖésú wɛ ɖɔ lé, è hɛn ɔ́, è nǎ nu soɖabi dó ahan jí, è nǎ nu amasin dó ahan jí. Soɖabi kɔn dó atínkɔntɔ́ lɛ́ɛ, agbɛ́ bǐ la sálásá. Éo, un ɖ'é mɛ ǎ. A ɖɔ a nɔ ɖɔ. Mɛ ɖaxó Ghislain Agba, Agbangba. É ɖɔ mɛ jí lé, xɔ́ntɔn tóɖó mǐtɔn lɛ́ɛ ɖě ɖo hɔntogbó xúxú wɛ lɛ́ɛ é. A ma ná gbɔ sɔ́ si sɛ́sɛ́ dó mǐ bó ɖɔ mɛ jí lé wǔ. Nukúnxwe kpɛ e kpo ɔ́, mǐ ná sɔ́ lobo dó dó nú yě a? Mɔjɛmɛ yětɔn yětɔn. Dɔ nú mɛ e ko wá kan nu ɔ́. Mɛ ɖaxó Agbojátɔ́, dǒ nú mi, nɛ̌ mi ɖe gbɔn? Mǐ ɖo ganjí, Valentin Ayɔnu. È nǎ cɛ mi bó kú dó jǒnɔ yíyí, mɛ ɖaxó Bokɔ, un dó gbe nú mi. Mɛ ɖaxó Agbo wɛ. Mɛ ɖaxó Agbo, è nǎ cɛ nú mi, mi kú dó nǔtínmɛ nú mɛ. Oo, nyɛ Valentin Ayɔnu. Xó kanbyɔ́ ɖé lɛ́ɛ ɖo gɔ̌n ce fí, má yi é jí cacaca. Mi mɔ a, xovɛ́ wɛ sin mì, bɔ un ka já ɖu nǔ. É jɛ xá má nu sucrerie kpɛɖé ɖo adɔvɔ́ ɔ́ mɛ hwɛ̌ có, abǐ má zé sucre kwín ɖokpó ɖé ɖo adɔvɔ́ mɛ bó to bó zé nyi ɖó dɔ̌n có wá bɛ́ nǔ ɔ́ ɖuɖu a? É ná wa ɖagbe nú mì a? Xó ce wegɔ́ ɔ́ wɛ nyí étɛ́? Xovɛ́ sin mì bɔ azɔ̌ ka ɖo kɔ ce jí, bɔ nǔɖuɖu ɖé ko ɖo akpá ce hwɛ̌ ǎ, bɔ un ka mɔ sin glacé lé ɖo fínɛ́ bɔ é fá ganjí bɔ un ɖɔ má bo zé nu, bó ná zé dɛ adɔ ná hwɛ̌ ɔ́, sin glacé ɔ́ ka yi adɔvɔ́ ɔ́ mɛ mɔ̌, é nyɔ́ a? Xó ce atɔngɔ́ ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ étɛ́? Mǐ nɔ yi kplé ɖaxó lɛ́ɛ bɔ mǐ bló kplé ɖě fó ɔ́, è nɔ zé nǔɖuɖu wá nú mǐ bɔ mǐ nɔ ɖu nǔ ganjí. Énɛ́ fó gúdo ɔ́, yě nɔ wá zé fruit wá bó nɔ ɖɔ dessert. Mǐ ko ɖu nǔ ɔ́ fó gúdo có wɛ yě zé fruit ɔ́ wá. Est-ce que fruit ɔ́ wɛ mǐ hɛn mǐ ná ɖu jɛ nukɔn a, abǐ mǐ ɖu nǔ ɔ́ gúdo có yě ná zé fruit ɔ́ wá? Walɔ énɛ́ ɔ́, nɛ̌ mi mɔ gbɔn tawun a jí? Bɔ atɔngɔ́, ɛnɛgɔ́ bónú má flín má jó kan dó nú tóɖó mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, é wɛ mǐ nɔ mɔ yě mɛ e kló lɛ́ɛ, mɛ klókló lɛ́ɛ ɔ́, mɛ e nyɛ tunwun lɛ́ɛ ɔ́, nú mì mɔ nǔɖuɖutɛn yětɔn ɔ́, tɛn tɔn mɛ nɛ́ ǎ, yě nɔ ɖu nǔ ɔ́ titewungbe bɔ nyɛ nɔ ɖɔ: Á, mɛ élɔ́ lě e kló gbɔn ɔ́ ɖíe, bɔ nɛ̌ gbɔn bɔ é ko nɔ ɖu nǔ sɔ mɔ̌ a jí? Bɔ étɛ́ ka ɖo kan ɔ́ mɛ sɔ mɔ̌ bó ɖo nǔɖuɖu ɔ́ yí wɛ ɖo yě sí wɛ? É wɛ un ɖɔ má kanbyɔ́ mi, é ná cɛ nú mi. É nyɔ́. Denu ko wá ka ɖó ɔ́. Nɛ̌ mi ka ɖe gbɔn? Mǐ ɖo ganjí mɛ nɔví. Ɖɔ un dó docteur mǐtɔn mɔ. Basile Agbo. È nɔ ylɔ́ nyɛ ɖɔ Jidónu Bernard. Nǔ ɖokpó wɛ un ná kanbyɔ́ docteur mǐtɔn. Mɛ e ɖo tó ɖó lɛ́ɛ, é sukpɔ́ gǎn mɛ ná ylɔ́ ka lɔ. Bɔ ná kanbyɔ́ mi ɖɔ mɛ e ka nyí ɖɔ émí ɖu nǔ káká bó bɛ́ nǔɖé lɛ́ɛ ɖu, bɛ́ nǔɖé lɛ́ɛ ɖu, bɔ ɖěe mi ka wá ɖɔ xó din, é mɔ ɖɔ émí ná ɖe alɔ sɔ́n nǔɖé lɛ́ɛ mɛ. É ma ka ɖó kwɛ́, bó singǎn wá mi dè mɔ̌, bó ka wlí bǒ ná sport ɔ́ bó ɖo bǐbɛ́ yi. Ɖó nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɖě lɛ́ɛ ná ɖe sɔ́n ná mɛ nɛ́ ya? É ɖabɔ. É nyɔ́. É ná cɛ mi káká. Tó mɛ wá kan nú ɔ́. Doo nú mi. Mi kúdó lě mɛ. Oo. Nǔ e ba ná kanbyɔ́ docteur mǐtɔn ɔ́, é ɖɔ xó ɖó. Nyǐkɔ mitɔn? È nɔ ylɔ́ mì ɖɔ mɛɖaxó Agɛmɔ. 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 Sín Xɔgbónu ɔ́ dɔ̌n. É nyɔ́. Nǔ e ná kanbyɔ́ nyí ɖɔ, nǔtɛ́ nɔ zɔ́n bɔ akɔ́nnu nɔ vɛ́ mɛ quoi? Nú ɔ́, ní mɛ ɔ́ bló mouvement kpɛɖé ɔ́, akɔ́nnu ɔ́ nɔ sasa kú mɔ nɔ vɛ́ mɛ ɔ́. Bɔ yě wá ɖiɖɔ n'i ɖɔ nǔ énɛ́ ɔ́ ɖiɖɔ n'i sɛ́ sín côté wɛ quoi. Lě e un ba din ɔ́ ná kanbyɔ́ docteur e ɖo gɔ̌n mitɔn ɔ́ ɖɔ, kpé wɛ dó wɛ abǐ nǔ kpo wɛ nɔ zɔ́n nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́ quoi. É nyɔ́. É ná cɛ nú mɛɖaxó Agɛmɔ sín Xɔgbónu, alǒkan mǐtɔn. Dǒ nú mɛ ko wá kan nú ɔ́. Mɛɖaxó Agbojantɔ́. Oui, mi yí gbe nú mi. Un dó gbe we, Emmanuel Avlesi. Kúdó lě hwenu. Oo, un dó gbe dotógán, Maître Agbo, un dó gbe. Basile Agbo. Basile Agbo, un dó gbe tɔn. É ná cɛ nú ná tínmɛ ná to. Ahan ɖé nu mǐ ɖe nukɔn nukɔn wɛ tíin. Ɖě tíin bɔ mǐ nɔ mɔ yě nɔ xúxú kpé gbɔn fí mɛ bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ cloqueur. Bɔ è nɔ xúxú kɔ́fu ɖé jí bɔ ɖɔ cloqueur. Kɛnklɛ́n ma sɔ́ yi nukɔn ɖo xó ɔ́ mɛ o. É nyɔ́, é ná cɛ nú mi. É nyí nǔ nunu ɖé ǎ, azɔn kɛ́ɖɛ́ wɛ. Bɔ è nɔ cloqueur, bɔ è nɔ cloqueur. Kɛ́ lě tɛ́ nɔ klɔ́, é nɔ ɖe kɛ́ ɔ́ tɔn jɛ alɔ mɛ bo nɔ klɔ́ wɛ a? Mi tínmɛ ná fɔ mi to tiɛ, parce que nǔ énɛ́ é cí kpɔ́ bɔ è nɔ jɛ bo nɔ nu. Nǔ baɖa, nǔ. É nɔ cí lě pépé ɖo ɖɛ jí. Nǔ baɖabaɖa wɛ. É ná cɛ nú mi, mi tínmɛ ná to mi. È ɖó ná nu ǎ, è ní lɛ́ kɔ sín nǔ énɛ́ ɔ́ gúdo. Dǒ nú mɛ ko wá kan nú ɔ́. Mi kúdó lě hwenu. Oo, nyǐkɔ mitɔn? Eric Dossou wɛ, sín Xɔgbónu. Eric Dossou. Un ɖɔ un ɖó mɛ jǒnɔ mitɔn. Docteur Basile Agbo. É ɖɔ xó bɔ un ɖó ná kanbyɔ́. Xó wɛ nyí ɖɔ kɛ malɛnu lɛ́ɛ ɖě to awɛ mɛ din. Alo é ɖɔ ké ní ma ɖu nǔ ɖó gan mɛ, adɔví nɔ ja, é nɔ ja asi ɖé lɛ. Bɔ osin lɔ ní ma mɔ nǔɖuɖu, é nɔ te adɔví mɛ tɔn dídí. É nɔ jɛ akpa. Bon, malɛnu lɛ́ɛ din, un ná kanbyɔ́ ɖɔ osin lɔ ní é jija mɔ̌ sans que ma mɔ nǔɖuɖu, temps nabí mɔ̌ nɔ ba yi bɔ é kó ɖó tɛ akpa ba yi ɖó xomɛ jí quoi. Parce que malɛnu lɛ́ɛ din, sun ɖokpó é nɔ ba yi ma. Ganjí. Bɔ xovɛ́ ka ɖo xomɛ lɛ́ɛ ɖo xomɛ, bɔ é ma ka sɔ́ nɔ ɖu nǔ lɔ. É nɔ te káká, é nɔ dó gan ká jɛ ga yi. Sisan ɖɔ nyi awetɔ́. É ma ɖɔ xó ɖó tension go. Étɛ́, mɔ̌ tɛ́ nɔ zɔ́n bɔ tension nɔ wa mɛ lɛ́ɛ? É nyɔ́. Alǐn wɛ a, bɔ tension nɔ wa mɛ lɛ́ɛ? É nyɔ́. Bon, mɛ lɛ́ɛ ka ɖɔ ké jɛ ɖɔ é nɔ nu sin mɔ ɛ ɖo litre 2 to gbe ɖokpó. Là é ná nɔ klɔ́ déchets lɛ́ɛ, nǔ e to lanmɛ lɛ́ɛ. Étɛ́ mɔ ɖó xó nɛ́ go? É ná cɛ nú mi káká mɛɖaxó Eric Dossou. Tension mlǎ sɔ́ nǔwiwa ɖokpó ɖó te nú tension hun yi jǐ, hun wá do é ɔ́. Mi ná sɔ́ nǔwiwa ɖokpó ɖó te bɔ a nǎ wá tín mɛ nú mì ɖó akpá mɔ̌kɔtɔn xó. Ɛɖɛ ɖě a ɖɔ din sɛ́ ɖɔ jɛ hwenu e mǐ jɛ jama tunwun nyɛ ɖɔ jɛ nɔví mǐtɔn malɛnu lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖo nǔ blabla mɛ. Káká jɛ hwetɛ́nu wɛ nǔ e nɔ jɛ asi mɔ̌kɔtɔn nɔ wá ɖó nyla dó ɖó adɔgbó ɔ́ jí, ma ɖó nyla dó ɖó mɛ jí. Mi ná tínmɛ nú tóɖó mǐtɔn lɛ́ɛ ɖɔ lé malɛnu lɛ́ɛ ɔ́, yě nɔ ko ɖu nǔ ɖo ayǐtéhɔ̌nnu. Ganjí. Mi mɔ nukúnnú jɛ mɛ. Mo è sɔ́ xovɛ́ dín ǎ. È sɔ́ ɖo xovɛ́ dín ǎ. Bɔ é lɛ́ wá xo gan 9 hwelɛ́kɔ ɔ́, è nɔ lɛ́ tunwun, bó nɔ lɛ́ ɖu nǔ. Káká jɛ é ko ɖó nylá dó ɖě ɖó yě jí. É ko ɖó nylá ɖě ɖó yě jí. É nɛ́ gosín fínɛ́. Mɛɖaxó Emmanuel Avlesi. Klɔ́kɛ́ ɔ́, mǐ ka sɔ́ mɔ mɔ̌ jɛ nyɛ sɔ́ mɔ kpɔ́n ǎ. Klɔ́kɛ́ ɔ́, jǒ klɔ́kɛ́ sín xó dó. Xó nǔ énɛ́ ɔ́ nyí nǔ bɔ è tɛ ná sɛ yi kɔn ǎ. Nǔ énɛ́ wá nɛ́. Nǔ nyanya bǐ wɛ. Mɛɖaxó Agɛmɔ. Xó tɛ́ yɛ ka kanbyɔ́ din? É ɖɔ akɔ́nnu nɔ vɛ́ mɛ, tɛ́ wútu, ani wɛ zɔ́n bɔ akɔ́nnu kɔn nɔ vɛ́ mɛ? A ɖɔ din zaanɖé ǎ cé? Un ɖɔ zaanɖé din. Un ɖɔ é hɛn ɔ́, é ná nyí nǔ e mǐ ylɔ́ ɖɔ awǔlilízɔn adɔgbó tɔn, e ylɔ́ ɖɔ hernie hiatale é. Mi ɖɔ xó din zaanɖé, mi ɖɔ mɔ̌. Mɛɖaxó Jidónú Bernard, éyɛ́ mɔ ɖɔ mɛ jlé ɖó, mi ɖɔ din zaanɖé ɖɔ mɛ jlé è lǒ kó sɛkpɔ́ mi dandan é ɔ́, é ɖɔ mɛ jlé mɛ ma ka ɖó akwɛ́ lo ná sixú sɛkpɔ́ mi ǎ lo. Bónú è ko nɔ bló lɔ̌nyijǐ lɔ̌nfɔnkan mǐtɔn e ka wlí bo ná bó ɖo bǐbló wɛ é ɔ́, è hɛn ɔ́, è nǎ mɔ kpɔ́ngbɔ ǎ cé? Mɛ e nɔ bló lɔ̌nyijǐ lɔ̌nfɔnkan lɛ́ɛ ɔ́, yě ná mɔ kpɔ́ngbɔ. Lo ɔ́, nǔ ná tínmɛ nú tóɖó mǐtɔn lɛ́ɛ wɛ nyí ɖɔ étɛ́? Nǔ kwíji e ɖo hun mɛ ɔ́, é ɖo vo. Nǔ kwíji e ɖo adɔví mɛ ɔ́, é ɖo vo. Ɔhɔn, é nyí ɖokpó lɛ́ɛ ǎ. É nyí ɖokpó ɔ́ ǎ. É ɖo hun mɛ ɔ́, é ná tɔ́n ɖo lɔ̌nyijǐ lɔ̌nfɔnkan mɛ, hwenu e ɖo dɛ̌n jɛ wɛ ɔ́. Énɛ́ ɔ́, é ná bló hun ɖó. É ka ɖo adɔgbó mɛ kpódó adɔví lɛ́ɛ mɛ kpó ɔ́ ka lo? Fítɛ́ yě lɛ́ɛ ka ná tɔ́n gbɔn? Nǔkanbyɔ́ mɛ xwi. Nǔkanbyɔ́ mɛ xwi. È ɖo sɛkpɔ́ we. Mɛɖaxó Valentin Ayɔnu, éyɛ́ ɖɔ mɛ jlé xó ɔ́ vɛ́ nɛ́ sín mɛ nɛ́. É ɖɔ jlé ka mɔ ahan víví ɖé vlavo hwɛ̌ ɔ́, kabǐ súkle ɖokpó ɖé ɔ́ hɛn ɔ́, a sɔ́ ɖɛ̌ ta hwɛ̌. Ɖó xovɛ́ ka ko sin hɛn ná sɔ́ ɖɛ̌ ta hwɛ̌ la? Ɛɛn, è hɛn ná sɔ́ dó ɖɛ̌ ta hwɛ̌. Kabǐ ahan víví ɖé. Ɛɛn, è hɛn ná sɔ́ dó ɖɛ̌ ta. Énɛ́ ɔ́, è si gbɛ́ ǎ. Lo ɔ́, è ma jó adɔví ɔ́ dó mɔ̌ ó. Kabǐ nǔɖuɖu ɔ́, alɛ gbɛ́ ahan víví ɖésú wɛ a? È tɛ́nkpɔ́n bónú nǔɖuɖu ɔ́, è ɖu dó gan tɔn mɛ. Ahan, ɖěe mi ɖɔ gbɔn ɔ́ nɛ́. É ma ka gɔ́ xo ǎ lo, é hɛn ná gɔn xo ɔ́ ma gɔ́ a? È ɖu nǔ ɔ́, a gɔ́ xo ǎ. A gɔ́ xo ǎ. A sɔ́ nǔɖuɖu sɛ́ dó dɔ̌n, xo ɔ́ ka gɔ́, adɔ ka gɔ́, adɔ gɔ́ ǎ. É gbɛ́ kpɛɖé jɛ avǔn xomɛ mú nú avǔn mú nɔ dɔ́ xovɛ́ nɛ́. Xovɛ́ ɖé ka sin mì e. Un ka si nu sin la glace nɔ, sin fífá, sin e la glace ɖ'é mɛ un si nu a? Sin e la glace ɖ'é mɛ ɔ́, nǎ ɖɔ nú tóɖó mǐtɔn lɛ́ɛ ɖɔ lé yě ní nyi alɔ ná. Mi ko ɖɔ nǔwiwa mɛ. Yě ní nyi alɔ ná ɖó é wɛ nɔ zɔ́n bɔ jǒ nɔ wá yi kplé cí mɔ lɛ́ɛ wú. É nyɔ́ sin. Sin fífá nunu dín ɔ́, é nyɔ́ ǎ. La glace ɔ́. É nyɔ́ ǎ. Ma tɛ gba la glace ɖé lɔ bɔ un ka zé sin fífá mɛ, sin fífá mɛ. Sin yǎyá mǐtɔn ko nyɔ́ nú mǐ hú. Kabǐ mi sin. É nyɔ́ wa ɔ́, é nyɔ́ wa ɔ́, é nyɔ́ wa ɔ́, sin zozo wɛ mǐ ɖó ná ɖu dó nǔɖuɖu jí. Lě mi ɖɔ mɔ̌ nɛ́ a? Ɛɛn, é nyɔ́ wa ɔ́, to e mɛ é ná nyí lɛ́ɛ wɛ ɔ́, è yi fí e è yi nǔɖutɛn lɛ́ɛ ɔ́, è ɖu nǔ fó ɔ́, sin zozo alo amasin zozo. É nyí amasin zozo alo ɔ́, nǔ tíi zozo ɖɔhun ɖé wɛ è nɔ bló, bɔ è nɔ nu dó nǔɖuɖu ɔ́ jí, é nɔ dó alɔ mɛ bɔ nǔɖuɖu ɔ́ nɔ mɔ tɛn bo nɔ ɖiɖi. Mɛɖaxó Valentin Ayɔnu, nǔ e kanbyɔ́ lɛ́ɛ é ɔ́, é sukpɔ́. É lɛ́ ɖɔ mɛ jlé, é ɖɔ yovó ɖu nǔ lobo nu dessert. Atínsínsɛ́n mǐtɔn élɔ́ ɔ́, nǔ wɛ mǐ ɖo tó ɖu hwɛ̌ cóbó nu atínsínsɛ́n, kabǐ mǐ ɖu atínsínsɛ́n hwɛ̌ có ɖu nǔ ɔ́? Un ko ɖɔ xó énɛ́ ɖo fí. Ganjí, mi ko ɖɔ nǔwiwa mǐtɔn. Bó ɖɔ lé atínsínsɛ́n ɔ́, nú nǔ ɖo ganjí wɛ nú we ɖo atínsínsɛ́n ná ɖu wɛ hǔn, è ɖu atínsínsɛ́n titewungbe. È ka ná ɖu wɛ hǔn, è ní ko ɖu atínsínsɛ́n ɔ́ hwɛ̌ cóbó ɖu nǔ. Tɛn ɖě ná kpo ɖo adɔgbó ɔ́ mɛ dɔ̌n, a nǎ ɖɔ mì a lɛ́ ɖu nǔ ɖé jí. A ɖu atínsínsɛ́n a ko gɔ́ xo hǔn. A ɖu atínsínsɛ́n, a nǎ nɔ te bɔ é ná bló ganxixo 2 cóbɔ a nǎ ɖu nǔ. Mɔ̌ wɛ nyí gbɔn a? Mɔ̌ wɛ nyí gbɔn nɛ́. Dotóogán, é nyɔ́. È ɖo atínsínsɛ́n ná ɖu wɛ hǔn, è ma cáká atínsínsɛ́n kpódó nǔɖuɖu aminɔ lɛ́ɛ kpó bó ɖu ó. Atínsínsɛ́n è sɔ́ ná mɔ ɖagbe e ɖ'é mɛ ɔ́ ǎ. È ní ko ɖu atínsínsɛ́n ɔ́ hwɛ̌. È ní ko ɖu atínsínsɛ́n ɔ́ hwɛ̌. Ganxixo 2 gúdo. 2 gúdo cóbɔ è nǎ ɖu nǔ. Alo è ɖu nǔ ɔ́ hǔn, è nɔ te bónú bló ganxixo 1 mɔ̌ gúdo cóbɔ è wá ɖu atínsínsɛ́n ɔ́. É ɖɔ jlé gbɛtɔ́ e kló lɛ́ɛ yɛ bo dó agba ganjí lɛ́ɛ, nǔ tɛnmɛ yětɔn yɔ, a kpɔ́n ɔ́, a nǎ dó axwá ɖ'é jí lɛ́ɛ, yě nɔ lɛ jɛ ɔ́ mɔ̌hunkɔtɔn ɖ'é jí. Mɛ énɛ́ lɛ́ɛ nǔ kɔn nɔ cí mɔ̌ a jí? Ɛɛn. Adɔ yětɔn kló vlavo wɛ a cé? Ɛɛn, adɔgbó yětɔn lɛ́ɛ ɔ́, é kló kpɛɖé. Adɔgbó gbagba yi. Ɛɛn. Lo ɔ́, alɔ tɔn ka ɖe, bɔ è hɛn ná dó alɔ mɛ énɛ́ ɔ́, bó sú nǔɖuɖu sín ali énɛ́ ɔ́ dó e. È nǎ sú nǔɖuɖu sín ali ɔ́ dó e. Sú nǔɖuɖu sín ali énɛ́ ɔ́. Bɔ é ná ɖe nǔɖuɖu ɔ́ kpo ɖo ali a? Nǔɖuɖu ɔ́ kpo. Dotóogán Basile Agbo, yě nɔ byɔ́ animɛlo towe, mǐ kɔn sisi ɖó kan jí din a? Mǐ ná byɔ́ mɔjínɔtɔ́ mǐtɔn bó nɔ jí lé animɛlo e jí wɛ mi ylɔ́ nǔwiwa ɖé lɛ́ɛ é ɔ́, é ná jló jɛ nú ganxixo kpɛɖé gbé nú mɛ ɖé ɖó nǔ bó ná kanbyɔ́ mɛ ɔ́, è nǎ kanbyɔ́ mì ɖo kan gúdo dɔn. Xɔ́ntɔn tóɖómitɔn mǐtɔn lɛ́ɛ mi, éhɔnmɛ tɔn ɔ́, é byɔ́ tamɛ. Ghislain Agbangba, é wɛ nɔ mɔ jí, Jules Agbodjantɔ́, nyɛ nɔ nǔ wa nú bɔ dotógán mǐtɔn Basile Agbo, jǒnɔ tɔn mǐ ka yi éhɔnmɛ. Hǔn é yi hweɖévonu. É yi hweɖévonu.